ब्रह्मा निर्मिली सृष्टी आदि चैत्र शुद्ध प्रतिपदा युगादि ऋतुराजा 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 झिंका चिकदूम झिंका चिकदूम झिंका चिकदूम झिंका चिकदूम ऋतुराजा हा वसंत ऋतुराजा हा वसंत फुटे कोवळी पालवी रान फुलाये रंग बहर वारा गाई गाणी ऋतुराज झुळझुळ झुळझुळ नद्या वाहती उत्सव सारे करू उत्सव सारे करू गुढी उभारू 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 नववर्षाची गुढी उभारू गुढी उभारू नववर्षाची गुढी उभारू गुढी उभारू नवी पालवी उमलून आली नवी पालवी उमलून आली आम्रवृक्ष तो मोहरला नवी पालवी उमलून आली आम्रवृक्ष तो मोहरला भ्रमरांचे ते गुज ऐकुनी भ्रमरांचे ते गुज ऐकुनी मोगराही दरवळला सृष्टीतून चैतन्य लागले ठाई ठाई स्फुरू सृष्टीतून चैतन्य लागले ठाई ठाई स्फुरू गुढी उभारू गुढी उभारू गुढी उभारू चैतन्याची गुढी उभारू गुढी उभारू चैतन्याची गुढी उभारू गुढी उभारू दैत्यमर्दना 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 करुणी परतला राम राजा घरी राम राजा घरी दैत्यमर्दना करुणी परतला राम राजा घरी सत्यवचनी अनशूर वीर तो पराक्रमाची कास धरी पराक्रमाची कास धरी रघुरायाचे स्मरण जागता बाहू लागती स्फुरू रघुरायाचे स्मरण जागता बाहू लागती स्फुरू गुढी उभारू गुढी उभारू गुढी उभारू संकल्पाची गुढी उभारू गुढी उभारू संकल्पाची गुढी उभारू गुढी उभारू निरहंकारी पोकळवासा अष्टगंधान लेपन करू चाफा निंबाची माळ गुणाची गाठीची साखर पेरणी करू विजयोन्मादा नियंत्रण गडूचे सद्गुणांचे वस्त्र पांघरू गुढी
आयुष्याला गोडी गुळाची, आयुष्याला गोडी गुळाची, तशीच कटुता कडुनिंबाची. महती जाणून ऋतुचक्राची, वंदू देवता निसर्गाची. परंपरांचे भान राखुनी काळ उद्याचा धवल करू. परंपरांचे भान राखुनी काळ उद्याचा धवल करू. गुढी उभारू, गुढी उभारू, गुढी उभारू. विश्व शांतीची गुढी उभारू, गुढी उभारू. विश्व शांतीची गुढी उभारू, गुढी उभारू.
नक्षत्र शुद्ध प्रतिपदा युगादि ऋतुराजा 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 Ka-chicka-doom, jing, ka-chicka-doom, jing, ka-chicka-doom, jing, ka-chicka-doom. ऋतुराजा हा वसंत ऋतुराजा हा वसंत कुठे कोवळी पालवी रान फुलाये रंग बहर अनुहारा गाई गाणी ऋतुराज झुळझुळ झुळझुळ नद्या वाहती उत्सव सारे करू उत्सव सारे करू गुढी उभारू, गुढी उभारू, गुढी उभारू. गुढी उभारू, गुढी उभारू, गुढी उभारू. गुढी उभारू, गुढी उभारू, गुढी उभारू. नववर्षाची गुढी उभारू, गुढी उभारू. नववर्षाची गुढी उभारू, गुढी उभारू. नवी पालवी उमलून आली नवी पालवी उमलून आली आम्रवृक्ष तो मोहरला नवी पालवी उमलून आली आम्रवृक्ष तो मोहरला भ्रमरांचे ते गुज ऐकुनी भ्रमरांचे ते गुज ऐकुनी मूगराही दरवळला सृष्टीतून चैतन्य लागले ठाई ठाई स्फुरू सृष्टीतून चैतन्य लागले ठाई ठाई स्फुरू गुढी उभारू, गुढी उभारू, गुढी उभारू. चैतन्याची गुढी उभारू, गुढी उभारू. चैतन्याची गुढी उभारू, गुढी उभारू. दैत्यमर्दना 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 करुणी परतला राम राजा घरी राजा घरी. दैत्यमर्दना करुणी परतला राम राजा घरी सत्यवचनी अनशूर वीर तो पराक्रमाची कास धरी पराक्रमाची कास धरी रघुरायाचे स्मरण जागता बाहू लागती स्फुरू रघुरायाचे स्मरण जागता बाहू लागती स्फुरू गुढी उभारू, गुढी उभारू, गुढी उभारू. संकल्पाची गुढी उभारू, गुढी उभारू. संकल्पाची गुढी उभारू, गुढी उभारू. निरहंकारी पोकळवासा अष्टगंधान लेपन करू चाफा निंबाची माळ गुणाची गाठीची साखर पेरणी करू विजयोन्मादा नियंत्रण गडूचे सद्गुणांचे वस्त्र पांघरू गुढी उभारू, गुढी उभारू, गुढी उभारू. मांगल्याची गुढी उभारू, गुढी उभारू. मांगल्याची
आयुष्याला गोडी गुळाची, आयुष्याला गोडी गुळाची, तशीच कटुता कडुनिंबाची. महती जाणून ऋतुचक्राची, वंदू देवता निसर्गाची. परंपरांचे भान राखुनी काळ उद्याचा धवल करू. परंपरांचे भान राखुनी काळ उद्याचा धवल करू. गुढी उभारू, गुढी उभारू, गुढी उभारू. विश्वशांतीची गुढी उभारू, गुढी उभारू. विश्वशांतीची गुढी उभारू, गुढी उभारू.
श्रीयुत बापूराव जोशी यांच्या प्रतिमेला हार घालण्यासाठी आणि दीपप्रज्वलनासाठी आता मी मंडळाच्या अध्यक्षा माणिकताई पटवर्धन, विश्वस्त मंडळाचे विश्वस्त अजित ऐदलाबादकर आणि आजचे आपले प्रमुख पाहुणे श्रीयुत विक्रमराव किर्लोस्कर यांना विनंती करते. मान्यवरांचे आभार. आजचे आपले प्रमुख पाहुणे श्रीयुत विक्रमराव किर्लोस्कर यांचं स्वागत करण्यासाठी मी ज्योतिताई साठे यांना विनंती करते. धन्यवाद ज्योतिताई. मान्यवरांचे आभार. आजच्या आपल्या योगदान पुरस्काराच्या मानकरी श्रीमती पद्मा टोळ, श्रीयुत देसाई यांचं सुद्धा मंडळामध्ये स्वागत. त्यांचं स्वागत करतील ज्योती साठे. मंडळातर्फे एक छोटीशी भेटवस्तू. मान्यवरांचे आभार. धन्यवाद ज्योतिताई. आजच्या आपल्या योगदान पुरस्काराच्या मानकरी श्रीमती पद्मा टोळ यांचं स्वागत करण्यासाठी मी मंडळाकडून वैशाली तोरवी यांना विनंती करते. मान्यवरांचे आभार. धन्यवाद. त्याचसोबत श्रीमती अपर्णा टोळ यांचं सुद्धा स्वागत करण्याची विनंती मी वैशाली तोरवी यांना करते. धन्यवाद. आजच्या आपल्या ह्या कार्यक्रमासाठी आपल्याला बरेच प्रमुख पाहुणे लाभले आहेत. तर मिस्टर केतकाळे आणि मिस्टर दळवी यांचं पण मंडळाकडून खूप खूप स्वागत. त्यांना भेटचिन्ह देण्यासाठी मी मंडळाकडून वैशाली तोरवी, शशी चौगुले आणि उर्मिला ताई यांना विनंती करते. मान्यवरांचे आभार. यांच्यासोबतच मंडळाकडून मिस्टर मोहपात्रा यांचं पण खूप खूप स्वागत. त्यांचं स्वागत करतील शशी चौगुले.
सर्व मान्यवरांचे खूप खूप आभार. सॉरी, मिस्टर गुमास्ते सुद्धा आलेले आहेत. त्यांचं पण मंडळात खूप खूप स्वागत. त्यांना भेटवस्तू देऊन स्वागत करतील आपले मंडळाचे आरती माहुली आणि ओंकार सांगोराम. धन्यवाद. मान्यवरांचे आभार. तुम्हा सर्वांचे मंडळात पुन्हा खूप खूप स्वागत. इतक्या मोठ्या संख्येने उपस्थित असलेली मंडळी पाहून या सभागृहाला देखील आनंद होत असेल. परिस्थिती आता पूर्वपदाला आली आहे. ही अत्यंत समाधानाची आणि आपल्या सर्वांसाठी खूप आनंदाची बाब आहे. प्रतिकूल परिस्थितीतही न डगबगता मार्ग शोधत आपलं काम सुरू ठेवणाऱ्या व्यक्ती आणि संस्था या काळाच्या ओघात टिकून राहतात, ताहून सुलाखून निघतात, यशस्वी होतात, उद्योग विस्तार करतात आणि 100 गाठतात. मंडळाच्या आणि त्याच्या मंडळींनी हेच करण्याचा वेळोवेळी प्रयत्न केला. आपले कार्यक्रम ऑफलाईन सुरू झाले आणि शेवटचे 6 महिने मंडळ विविध कार्यक्रमाच्या स्वरूपात तुम्हाला प्रत्यक्ष भेटता येईल याचा प्रयत्न करत आहे. मागील वर्षी सप्टेंबरमध्ये आपण भेटलो ते उद्योजक मेळाव्याच्या निमित्ताने. त्यानंतर लगेच गेल्या वर्षीच्या पण थोड्याशा उशिराने आणि दिमाखात साजरा झालेल्या योगदान आणि अभिमान पुरस्कार या सोहळ्यात द वॉल राहुल द्रविड यांना आपण गौरविले हे अभिमान पुरस्कार देऊन. आणि त्याचसोबत आपल्या मंडळाचे योगदान पुरस्काराचे मानकरी होते श्रीयुत राजीव पोतनीस आणि श्रीयुत अनिल बोकील. तर गेल्या महिन्यात आपण चौडैया मेमोरियल हॉलमध्ये भेटलो राहुल देशपांडे यांच्या वसंतोत्सव अशा हाऊसफुल झालेल्या कार्यक्रमात. ऑफलाईन कार्यक्रम सुरू झाले असले म्हणून कार्यक्रमाचा ऑनलाईन मालिकेत मात्र खंड पडलेला नाही आहे. यंदाची रंगदक्षिणी आपण ऑनलाईन स्वरूपात केली. माध्यमांचा वापर हा आपण तरुणोपाय म्हणून सुरू केला असला तरी तो आपण चालू ठेवणार आहोत आणि ह्यापुढे मंडळाचे कार्यक्रम ऑफलाईन आणि ऑनलाईन या दोन्ही स्वरूपात होणार आहे. शिवाय आपल्या अस्ताव्यस्त प्रसरलेल्या बंगलोरात मंडळाच्या शाखेमध्ये सुद्धा भरपूर कार्यक्रम होणार आहेत. कारण शेवटी एकत्र जमणं हेच सर्वात महत्त्वाचं नाही का. आता पुढची सूत्र माणिक पटवर्धनकडे, पण त्याआधी मी श्रीयुत अजित एदलाबादकर, श्रीयुत किर्लोस्कर आणि मंडळाच्या अध्यक्ष अनिकताई पटवर्धन यांना स्टेजवर येण्याची विनंती करते. धन्यवाद. पुढची सूत्र मंडळाच्या अध्यक्षा माणिक पटवर्धन यांच्याकडे. उपस्थित सर्वांना नमस्कार. आज 2 वर्षाच्या कोरोनाच्या काळानंतर आपण प्रत्यक्ष अशा मोठ्या कार्यक्रमासाठी एकत्र आलेलो आहोत. तुमच्या सर्वांचे मी मनापासून स्वागत करते. आजचा हा संस्थापक दिनाचा कार्यक्रम दरवर्षी आपण पाडव्याला करतो, पण यावेळेस आपले जे आज मानकरी आहेत श्री विक्रम किर्लोस्कर, त्यांना आज वेळ होता म्हणून आपण थोडासा 1 आठवडा पुढे हा कार्यक्रम करीत आहोत. तर त्यांचे मी मनापासून स्वागत करते. त्याचप्रमाणे आजच्या योगदान पुरस्काराच्या मानकरी आपल्या पद्माताई टोळ यांचेही मी मनापासून स्वागत करते. त्यांच्याबरोबर त्यांच्या अनेक मैत्रिणी आज इथे आलेल्या आहेत आवर्जून कार्यक्रमासाठी. त्यांचे पण मी स्वागत करते. त्याचप्रमाणे मिस्टर राजू केतकाळे, सुदीप दळवी, मिस्टर रवींद्रनाथ गुमास्ते या सगळ्यांचे पण व इतर मान्यवरांचे मी सर्वांचे स्वागत करते.
1920 साली श्री बापूराव जोशी यांनी महाराष्ट्र मंडळाची स्थापना केली. या गोष्टीला 101 वर्ष होऊन गेली आहेत आणि आपण बघतो आहोत 100 वर्षात मंडळाने किती प्रगती केलेली आहे. मंडळात सांस्कृतिक कार्यक्रम तर भरपूर होतातच, जसं नाटक असेल, गाणं असेल, 15 ऑगस्ट, 26 जानेवारी, 10 दिवसाचा गणपती आणि शिवाय वर्षभर कार्यक्रम चालू असतात. वैशिष्ट्यपूर्ण कार्यक्रम असा एक 20-25 वर्षापूर्वी सुरू झाला, तो म्हणजे रंगदक्षिणी, जिथे 12 ते 15 संघ वेगळ्या वेगळ्या गावातून इथे येऊन आपल्या नाटिका स्पर्धेत सादर करतात आणि तो अत्यंत फार छान कार्यक्रम असतो. असे वर्षभर कार्यक्रम तर होतातच, त्याशिवाय आपली मंडळाची मोठी लायब्ररी आहे, ज्याच्यात 6,500 पुस्तकं आहेत. खालीच आहेत, तुम्ही जाता जाता बघून जाऊ शकता. शिवाय विभागीय वाचनालयं आहेत, जेणेकरून लोकांना जवळपासून म्हणजे मराठी पुस्तकं वाचायला मिळतील. अशी विभागीय वाचनालयं पण 7-8 आहेत. अनेक वर्ष आपण सनविवी छापील रूपात बघत होतो, 4 पानी असायचं. पण पॅन्डेमिकमुळे म्हणा किंवा वाढत्या प्रतिसादामुळे आपण आता सनविवी सुरू केलेला आहे, जो आता 185 पानापर्यंत गेलेला आहे. आणि मला सांगायला खूप आनंद होतो की नवीन लेखक त्याच्यात सामील होत आहेत आणि ते फक्त भारतात नाही, भारताबाहेरसुद्धा आपला सनविवी पोचतो आहे. आजचा हा खास कार्यक्रम आहे. आज आपण अभिमान पुरस्कार आणि योगदान पुरस्कार असे 2 पुरस्कार दरवर्षी देतो. अभिमान पुरस्कार ज्यांनी आधी मिळवलेले आहेत तेही सुद्धा मानकरी आज आलेले आहेत. त्याचप्रमाणे योगदान पुरस्कार मिळवलेले ते पण इथे आज हजर आहेत. त्याच्याबद्दल मी थोडंसं सांगते. अभिमान पुरस्कार हा बँगलोरला अभिमानास्पद जी व्यक्ती आहे, ज्यांनी काही मोठं कार्य केलेलं आहे, अशा व्यक्तीला दरवर्षी दिलं जातं. आणि ह्या वर्षीचे आपले मानकरी आहेत श्री विक्रम किर्लोस्करजी. योगदान पुरस्कार दिला जातो ज्यांनी मंडळासाठी अनेक वर्ष कामं केलेली आहेत. तशा आपल्या पद्माताई आहेत, त्यामुळे ह्या वर्षीचा योगदान पुरस्कार आपण पद्माताईंना देत आहोत. मंडळ जसं कार्यक्रम म्हणजे आयोजित करण्यासाठी सगळं काम करतं, त्याचप्रमाणे विश्वस्त मंडळ आहे, ट्रस्ट आहे, जे ही जी आपली बिल्डिंग आहे त्याची देखरेख म्हणा, दुरुस्ती म्हणा, मेंटेनन्स म्हणा, ह्याची संपूर्ण जबाबदारी ट्रस्ट घेत असते आणि ते अत्यंत चोखपणे पार पाडत असते. आजचा हा जो कार्यक्रम आहे हा संयुक्तिक आहे, म्हणजे मंडळ आणि ट्रस्ट आम्ही एकाच ह्याचे दोन्ही भाग आहोत आणि एकत्रित येऊन हे सगळे काम करत असतो. तर हा अभिमान आणि योगदानाचा पुरस्कार आज संयुक्तपणे करत आहोत. 100 वर्षे कल्चरल प्रोग्राम म्हणजे सांस्कृतिक कार्यक्रम तर होतच होते, त्याचप्रमाणे मागच्या वर्षीपासून जरा सोशल म्हणजे आधीसुद्धा आपण बऱ्याच गरीब विद्यार्थ्यांना मदत हे सगळं करत होतोच. पण आता मागच्या वर्षी जेव्हा कोरोनाचं वॅक्सिनेशन द्यायचं होतं त्यावेळेला मंडळाने जवळजवळ 112 गरजू लोकांना वॅक्सिनेशन कॅम्प केला आणि त्यांना वॅक्सिनेशन दिलं गेलं. त्याचबरोबर मे 15च्या आसपास चिपळूण आणि ह्या परिसरात जेव्हा मुसळधार पाऊस आला आणि खूप नुकसानी झाली, तर अक्षरशः 2 दिवसाच्या नोटीसवर मंडळाच्या लोकांच्या पुढाकारामुळे जवळजवळ 125 बॉक्सेस गरजू लोकांपर्यंत 2 दिवसाच्या नोटीसमध्ये गेले. आणि ह्यासाठी मंडळाचे तरुण कार्यकर्त्यांनी खूप खूप मेहनत घेतली. आज तुम्ही सगळेजण इथे आलेले आहात हा सोहळा पाहण्यासाठी. तुमच्या सर्वांचे पुनश्च मी स्वागत करते. त्याचप्रमाणे आजचे मानकरी श्री विक्रम किर्लोस्कर आणि पद्माताई टोळ यांचे पुन्हा एकदा स्वागत करते आणि थांबते. धन्यवाद. धन्यवाद माणिकताई. असं म्हणतात की कुठल्याही वास्तूचा पाया जितका भक्कम असेल तेवढा त्या वास्तूचं आयुष्य वाढतं आणि ती वास्तू दिमाखात उभी राहते. आपल्या महाराष्ट्र मंडळसारख्या सामाजिक संस्थेचा पाया पुष्कळ लोकांनी आपलं तन मन धन अर्पून अगदी भरभक्कम केला आहे.
आणि म्हणूनच आज मंडळाने 102 वर्षाचा पल्ला गाठला आहे आणि स्टील गोईंग स्ट्रॉंग. तर आज आपण जमलो आहोत एका अभिमान आणि कृतज्ञता व्यक्त करणाऱ्या सोहळ्यासाठी. सहसा हा सोहळा आपण गुढीपाडव्याच्या दिवशी संस्थापक दिनाच्या निमित्ताने साजरा करतो. संस्थापक दिन हा 101 वर्ष पूर्वी बंगलोरात मराठी माणसाची ही संस्था उभी करणाऱ्या श्री बापूराव जोशी प्रभूती मंडळीचे ऋण मांडण्यासाठी आणि अभिमान पुरस्कार हा आयुष्यातील यशस्वी अशा बंगलोरकर मराठी व्यक्तीचे कौतुक करण्यासाठी, तर योगदान पुरस्कार हा मंडळासाठी भरीव कार्य करणाऱ्या व्यक्तीला मानाचा मुजरा. आजच्या ह्या सोहळ्याचे मानकरी असलेले श्रीयुत विक्रमराव किर्लोस्कर आणि योगदान पुरस्काराचे मानकरी श्रीमती पद्मा टोळ. श्रीमती पद्मा टोळ ह्यांना व्यासपीठावर आणण्यासाठी मी मंडळाच्या कमिटीचे आरती माहुली यांना विनंती करते. पुढची सूत्र मंडळाच्या सदस्या रेवती कुलकर्णी यांच्याकडे. धन्यवाद सुचित्रा. नमस्कार, मी रेवती कुलकर्णी. आजच्या योगदान पुरस्काराच्या मानकरी श्रीमती पद्माताई टोळ आणि त्यांच्या कार्याचा परिचय करून देताना मला अतिशय आनंद होतोय. आम्हाला तुमचा अभिमान वाटतोय पद्माताई. बंगळूरसारख्या कानडी मुलखात विविध क्षेत्रातल्या मराठी लोकांना एकत्र आणून त्यांच्यासाठी मनोरंजनाचे दर्जेदार कार्यक्रम आयोजित करणे, त्यांना मराठी साहित्यातील नावाजलेली पुस्तके उपलब्ध करून देणे, गणेशोत्सवासारखे इतके उत्तम उत्सव साजरे करून मराठी लोकांना महाराष्ट्रापासून आपण दूर आहोत हे जाणवू न देणे, वेळोवेळी एकमेकांना मदत करणे, हा आपल्या महाराष्ट्र मंडळाचा मुख्य उद्देश आहे. आणि ह्यासाठी ज्यांनी आपला अमूल्य वेळ देऊन आपल्या मंडळासाठी योगदान दिले आहे अशांना योगदान पुरस्काराने सन्मानित करून फूल ना फुलाची पाकळी देऊन त्यांच्या कार्याची दखल घेतली जाते. असा हा अतिशय सन्मानाचा पुरस्कार आज आपण पद्माताईंना प्रदान करणार आहोत. त्यांचा थोडक्यात परिचय. आपल्या महाराष्ट्र मंडळासाठी खूप जणांना त्या परिचित असतीलच, पण जे कोणी नवीन आहेत किंवा त्यांचं कार्य काय आहे हे नक्की कळण्यासाठी मी थोड्याशा त्यांचा परिचय करून देणार आहे. पद्माताईंचा जन्म 15 मार्च 1945 नाशिक येथे झाला, गुढीपाडव्याच्या दिवशी. त्यामुळे आईवडिलांनी त्यांचे नाव विद्यागौरी असे ठेवले होते. शाळेत असल्यापासूनच त्यांना संगीत, नाटक, खेळ ह्याची खूप आवड होती. शाळा कॉलेजमध्ये त्यांनी विविध नाटकातून कामे केली. 1965 साली त्या संगीत विशारदसुद्धा झाल्या, तर 66 साली अर्थशास्त्र हा विषय घेऊन पदवीधर झाल्या. आपले विद्यागौरी हे नाव सार्थ करत त्यांनी इंटर कॉलेजिएट स्पर्धांमध्ये टेबल टेनिस, बॅडमिंटन, खो खो, कबड्डी ह्या खेळांचे पुरस्कार पटकावले. अशी ही सर्व गुणसंपन्न नाशिकची युवती बंगलोर येथील एका कन्स्ट्रक्शन कंपनीत चीफ इंजिनियर असलेल्या श्री प्रभाकर टोळ यांच्याशी विवाहबद्ध होऊन बंगळूर येथे आले. त्यांच्या आयुष्यातल्या महत्त्वाच्या टप्प्याला येथे सुरुवात झाली. प्रभाकर पंतांनी स्वतःची कन्स्ट्रक्शन कंपनी काढली, पण त्यांच्या प्रकृती अस्वास्थ्यामुळे तब्येतीच्या तक्रारी सतत वाढत होत्या. तेव्हा ही हिमतीची तरुणी त्या काळी बांधकामासारख्या स्त्रियांना वाव नसलेल्या क्षेत्रात जिद्दीने उतरल्या आणि पतीला खंबीर साथ देत वेगवेगळ्या फॅक्टरीज, शाळा, कॉलेजे, घरे, हॉस्पिटल्स ह्याची बांधकामे यशस्वीपणे पार पाडली. येथे मला एका कालिदासाच्या एका वचनाची आठवण होते. गृहिणी सचिव सखी
मिथ प्रिया शिष्या ललिते कलाविधौ, ही उक्ती सार्थ ठरवणाऱ्या ह्या आपल्या पद्माताई. ह्या टोळ दाम्पत्याला एक मुलगा आणि एक मुलगी अशी 2 अपत्ये आहेत. मुलगी अपर्णा पुण्याला स्पोकन इंग्लिशचे क्लासेस घेते आणि जावई अमोल देशपांडे पुण्यातले एक यशस्वी इंडस्ट्रियलिस्ट आहेत. मुलगा निखिल आणि सून मंजिरी आणि त्यांचाच पुढे वारसा चालवत आहेत. ते पण कन्स्ट्रक्शन कंपनीमध्येच काम करतात. आणि त्यांची ही सून म्हणजे आपली मंजिरी मंडळाच्या कामामध्ये कायमच पुढे असते. लग्न होऊन पद्माताई जेव्हा बंगळूरला आल्या त्या दिवसापासूनच त्यांचा मंडळाशी ऋणानुबंध जुळला. इथेही त्यांनी मंडळासाठी विविध कामे करून आपली छाप उमटवली. श्री जयंत कोल्हटकर प्रेसिडेंट असताना त्या व्हाईस प्रेसिडेंट होत्या. नंतर शरद ब्रह्मे यांच्या कमिटीत त्यांनी सेक्रेटरी पद भूषवले. 2005 व 2006 ही 2 वर्षे त्या मंडळाच्या अध्यक्ष होत्या. तेव्हा त्यांनी मंडळाचे सर्व कार्यक्रम मोठ्या दिमाखात पार पाडले. त्यावेळी रंगदक्षिणी ह्या मंडळाच्या लोकप्रिय एकांकिका स्पर्धेत 21 मंडळांनी सहभाग नोंदवला होता. हा एक मोठा विक्रमच आहे आणि अजूनपर्यंत तो तोडला गेलेला नाही आहे. डॉक्टर गिरीश ओक, विक्रम गोखले ह्यासारख्या दिग्गज मंडळींना त्यांनी प्रमुख पाहुणे म्हणून आमंत्रित केले होते. त्यांच्या कारकिर्दीची आणखी एक उल्लेखनीय बाब म्हणजे सौ अलका बोकील ह्या स्त्री दिग्दर्शिकेने दिग्दर्शित केलेले शेखर ढवळीकर लिखित रिमोट कंट्रोल हे नाटक सादर केले. त्यांच्या कारकिर्दीत त्यांनी महाराष्ट्र बँकेतील एक उच्चपदस्थ सौ सुब्बालक्ष्मी यांच्याकडून अर्थसहाय्य मिळवून स्टेजचा पडदा, लाईट्स, साऊंड सिस्टीम, सभागृहासाठी पुरेशा खुर्च्या यांची खरेदी केली आणि मंडळाच्या लायब्ररीत रॅक्स घालून पुस्तकांची नीट क्रमवारी लावून लायब्ररी सुसज्ज बनवली. आता सध्या पद्माताई आपला मुलगा, सून ईशानी आणि मेदिनी ह्या गोड नातींसोबत आपले रिटायर्ड लाईफ मोठ्या समाधानाने व्यतीत करत आहेत. पद्माताईंना हा पुरस्कार मिळाला त्याबद्दल मी त्यांचे अभिनंदन करते आणि त्यांना आयु आरोग्य चिंतून पुढली सूत्रे स्मिता बर्वे हिच्याकडे सोपवते. धन्यवाद. सगळ्यांना रामनवमीच्या शुभेच्छा. धन्यवाद रेवतीताई. आता आपल्या मंडळाच्या अध्यक्षा माणिकताई पटवर्धन, उपाध्यक्ष ओमकार संगोराम आणि महाराष्ट्र निवास बिल्डिंग ट्रस्टचे अध्यक्ष अजित एदलाबादकर यांना विनंती की त्यांनी पद्माताई टोळ यांचा सत्कार करावा. फेटा, शाल, श्रीफळ, हार. धनादेश, मंडळाचं स्मृतिचिन्ह आणि एक छोटीशी सदिच्छा भेट याचा स्वीकार करावा अशी पद्माताईंना विनंती. मानपत्र वाचन करण्यासाठी मी मंडळाच्या सदस्या श्रीमती स्मिता बर्वे यांना विनंती करते. महाराष्ट्र मंडळाच्या ज्येष्ठ आजीव सदस्या श्रीमती पद्माताई टोळ
यांना वर्ष 2022चा योगदान पुरस्कार प्रदान करताना आम्हाला अतिशय आनंद होत आहे. अर्थशास्त्रातील पदवीबरोबरच आपण संगीत विशारद ही पदवीसुद्धा प्राप्त केली आहे. 1968 पासून आपण यजमानांच्या खांद्याला खांदा लावून बांधकाम व्यवसायात उतरलात आणि त्यातील कौशल्य आत्मसात केलेत. व्यावसायिक आणि कौटुंबिक उत्कर्ष होत असतानाच आपले मंडळाशी जुळलेले बंध दृढ होत गेले. आपल्या व्यवसायातील कौशल्याचा उपयोग आपण मंडळाचे सुशोभीकरण, रंगमंच नूतनीकरण आणि ग्रंथालय व्यवस्थापन यासाठी केलात. मराठीतील दिग्गज गायक, कलाकार यांचे कार्यक्रम मंडळात व्हावेत म्हणून आपण प्रयत्नशील राहिलात. त्यांच्या निवासाची व्यवस्था आपण आपल्या निवासस्थानी करून मंडळावरील लोभ दर्शविलात. विविध पदांवर काम केल्यानंतर 2005 आणि 2006 मध्ये आपण महाराष्ट्र मंडळाचे अध्यक्षपद भूषविलेत. आपल्या कारकिर्दीत महाराष्ट्र मंडळाचे भूषण असलेल्या रंगदक्षिणी या एकांकिका स्पर्धेत तब्बल 21 संघांनी विक्रमी सहभाग नोंदवला होता. मंडळातील सहभागाबरोबरच आपण लायन्स क्लबमध्येही सक्रिय होतात. लायन्स क्लबमध्ये प्रेसिडेंट, चेअरमन अशा महत्त्वाच्या पदांवर कार्यरत राहून आपण बेस्ट लायनेस हा किताब मिळवलात. आपल्याच कारकिर्दीत सुरू केला गेलेला योगदान पुरस्कार आज आपल्यालाच प्रदान करताना आम्हाला कृतकृत्य वाटत आहे. धन्यवाद स्मिता. मानपत्र सुपूर्त करण्यासाठी मी आजचे आपले मानकरी श्रीयुत विक्रम किर्लोस्कर यांना विनंती करते. आपला हा कार्यक्रम फेसबुक आणि यूट्यूब या दोन्ही माध्यमावर लाईव्ह असल्यामुळे बंगलोर आणि बंगलोर बाहेरील बरीच मंडळी ह्या कार्यक्रमाचा आस्वाद घेत आहे. नमस्कार. माझ्या भाषणाला सुरुवात करण्यापूर्वी मी तुमच्या सगळ्यांची क्षमा याचना करते की माझ्या तब्येतीमुळे मी उभं राहून आपल्यासमोर भाषण करू शकणार नाही. तेव्हा आपण सर्वांनी मला क्षमा करावी.
महाराष्ट्र मंडळाच्या अध्यक्षा माणिकताई पटवर्धन, मंडळाच्या ट्रस्टचे अध्यक्ष अजित एदलाबादकर, आजचे प्रमुख पाहुणे आणि अभिमान पुरस्काराचे मानकरी मान्यवर उद्योगपती श्रीयुत विक्रमजी आणि उपस्थित मान्यवर, माझ्या सगळ्या मित्रमैत्रिणी, माझे नातेवाईक यांना सगळ्यांना माझं वंदन. माझ्या भाषणाला सुरुवात करण्यापूर्वी मी मला आशीर्वाद देण्यासाठी आणि कौतुक करण्यासाठी आलेल्या मंडळींची ओळख करून देते आणि त्यांचं स्वागतही करते. माझी मालेगावची मैत्रीण प्रभा सायखेडकर, आजची प्रभा रणसिंग, हिचं मी स्वागत करते. ती आहे इथे. आमच्या ताई कर्णिक, ज्यांना मी मोठी बहीण मानते, त्यांचे मी स्वागत करते. ताई, तुम्ही आहात ना कुठेतरी? माझ्या मैत्रिणींपैकी विनया जोशी, सुरुची मुळे, उषा श्रोत्रिय, विद्या पाध्ये, रेखा जोशी, प्रतिभा दीक्षित, राणी देशपांडे आणि आमचे अध्यात्म क्षेत्रातले गुरु आमच्यासारखे डॉक्टर सुरेश देशपांडे यांचेही मी स्वागत करते. आशीर्वाद द्यायला प्रत्यक्ष गुरु असण्यासारखे भाग्य नाही. विद्या आणि श्री चिडले, राज देशपांडे या सगळ्यांचे मी स्वागत तर करतेच आहे, पण तुमच्या सगळ्यांची मी आभारीही आहे. आज माझा योगदानाचा मोठा साजरा कार्यक्रम करून महाराष्ट्र मंडळाने मला उपकृत केले आहे. पण ह्या दान घेण्याचा माझा हा दुसरा प्रसंग आहे. 1964 मला पुणा युनिव्हर्सिटीचे पद्मदान मिळाले. त्यावेळी चान्सलर काकासाहेब गाडगीळ होते. दान देणारा आणि दान घेणारा ही दोघेही पुण्यवान असतात. आज मी फारच पुण्यवान आहे. मी माझ्या मंडळाला मी माहेर समजते. 1968 मी प्रभाकर टोळांची विवाहबद्ध झाले. पुण्याहून बंगलोरला आम्ही ज्या दिवशी आलो त्याच दिवशी यांनी मला मंडळात आणले. तेव्हा इथे जहागीरदारांची खानावळ होती, भाकरी पिठले मिळायचे. त्या दिवसापासून माझे मंडळाशी नाते सुरू झाले. अभय दीक्षित आणि ऋताशी आमची ओळख झाल्यावर आम्ही दोघे त्यांच्या घरी गेलो असताना पप्पा आणि ताई यांची ओळख झाली. त्या दोघांमध्ये मला माझे आईवडील दिसत होते. आप्पा आणि कुंदाते अभ्यंकर, इंदुताई आणि काका भाके, ग्रुप केळकर आणि कल्पनाताई या सगळ्या सिनियर मंडळींनी मला अतिशय प्रेमाने वागवले. हळूहळू मंडळातील इतर मंडळींची ओळख होऊन गोरवा वाढायला लागला. प्रकाश आणि ज्योती साठे, अलका आणि अनिल बोकील, विद्या आणि विजय पाध्ये, शोभा आणि शरद ब्रह्मे, मीनाताई आणि LP दिवाकर, पुष्पा आणि श्रीयुत शरद द्रविड, सुलुताई मराठे, अप्पासाहेब देशपांडे, मीना आणि श्रीयुत पद्माकर जावडेकर, सुजाता आणि सुधीर तांबे, संहिता आणि दादा दीक्षित, त्यांचे आईवडील, अशी कितीतरी नावे घेता येतील. ही सगळी मंडळी नातेवाईकांच्यापेक्षाही जवळची झाली आणि आम्ही म्हणून मी मंडळाला माहेर म्हणते. हळूहळू मंडळाच्या सर्व कार्यक्रमात आम्ही दोघेही सहभागी झालो. दोघांनीही नाटकात कामे केली. पुष्कळसे सांस्कृतिक कार्यक्रम आणले. कलाकारांना पुष्कळदा आम्ही घरीही ठेवून घेतले. पुढे काही वर्षांनी हे मंडळाचे ट्रस्टी झाले. त्यांचे प्रेसिडेंट झाले. महाराष्ट्र मंडळाचे प्रेसिडेंट जयंत कोल्हटकर असताना मी व्हाईस प्रेसिडेंट होते. श्रीयुत शरद ब्रह्मे प्रेसिडेंट असताना महाराष्ट्र मंडळाची मी सेक्रेटरी झाले. तिथे मी खूप कामही शिकले. त्यानंतरच्या वर्षी म्हणजे 2005 मी मंडळाची प्रेसिडेंट झाले. अध्यक्षपदावर असताना जी कमिटी माझ्याबरोबर होती ती अक्षरशः चुनचुनके अशी म्हणावी लागेल असे होते. आर्किटेक्ट अप्पण्णा आणि मधुश्री सरदेशपांडे, मी त्यांची आता नावे वाचते इथे, रेणू कर्जतकर, सतीश जोशी,
आर्किटेक्ट अप्पण्णा मधुश्री सरदेशपांडे, रेणू कर्जतकर, सतीश जोशी, श्री व सौ अलमेलकर, जयश्री अमृते, विद्या पाध्ये, शर्मिला फाटक, अलका भागवत, स्मिता बुद्रुक, अंजली आणि चिंतामणी देशमुख, हर्ष कोष्टी, माणिक पटवर्धन, पद्मनाभ सहस्रबुद्धे, शांता जोशी, वंदना ढेकणे, प्रवीण शास्त्री, वीणा वाघ अशी दणदणीत आमची कमिटी होती. आमच्या कमिटीने कामही अतिशय दणदणीत केले. मंडळाचे मुख्य 2 कार्यक्रम म्हणजे रंगदक्षिणी आणि गणपती उत्सव. अर्थात याचा उल्लेख मगाशी झालाच आहे, पण तो मीही परत करते आहे. रंगदक्षिणी एकांकिका स्पर्धा मला आठवते आहे. आमच्या कमिटीने स्त्री दिग्दर्शित केलेली पहिले नाटक अलका बोकील यांनी बसवले होते. अतिशय सुंदर रीतीने ते नाटक साजरे झाले आणि आम्ही ते रवींद्र कलाक्षेत्रामध्ये सादर केले होते. मला आठवते आहे की गणपती उत्सव व रंगदक्षिणी एकांकिका स्पर्धा सुरू झाल्या वेळेला गणपतीसाठी उपकरणे आणि बैठका आणण्याचे काम स्मिता पोंक्षे आणि मी त्यावेळेला केले. पण ते करत असताना आम्हाला दोघींना अतिशय आनंद झाला होता. मंडळाच्या लायब्ररीची पुस्तके त्यांची मांडणी नीट करायची होती. त्यासाठी भरपूर वेळ देणे आवश्यक होते. काम अतिशय आवडीने आणि त्यासाठी भरपूर वेळ देणे आवश्यक होते. ते काम अतिशय जबाबदारीने ऋता दीक्षित, अनुराधा चौगुले, ज्योती साठे, सुधीर तांबे ह्या सर्वांनी केले. आणि रॅक्स आणि शिडीचे काम श्रीयुत अप्पण्णांनी स्वतः उभे राहून करून घेतले. गणपती उत्सव आणि इतर कार्यक्रमासाठी पैशाची आवश्यकता असते. ते मिळवण्यासाठी सर्वच कमिटी मेंबर्सकडून खूप मेहनत घेतली. त्यात मी विशेष श्रेय जयश्री अमृते आणि शेखर चाफेकरांना देईन. शेखरच्या जाण्याने मंडळाचे खूपच नुकसान झाले आहे. मंडळाच्या रंगदक्षिणेला एका वर्षी 21 एकांकिका आल्या होत्या. त्याचा उल्लेख मगाशी त्यांच्या भाषणात आलाच आहे. त्यावेळचे आर्किटेक्ट अप्पण्णा आणि मधुश्री, चिंतामणी आणि अंजली यांनी खूप मोठी जबाबदारी घेऊन 3 दिवसांसाठी एक आचारी आणि त्यांची टीम इथे ठेवली होती. आलेल्या कलाकारांची सकाळच्या चहापासून रात्रीच्या जेवणापर्यंतची सर्व सोय त्यांनी केली. त्यामुळे त्या सगळ्यांचा भरगच्च पाहुणचार झाला. अर्थात कमिटीच्या आमच्या सगळ्यांचीही त्यांना मदत आणि साथ होतीच. यासाठी लागणारा पैसा बँक ऑफ महाराष्ट्राने पुरवला. सुलक्ष्मी पानसे बँक ऑफ महाराष्ट्राच्या साऊथ सर्कलच्या जनरल मॅनेजर होत्या. त्यावेळी त्यांच्याशी झालेली ओळख आजही आहे. त्यांनी आम्हाला खूपच मदत केली. या काळात प्रकाश साठे यांनी पैशाचा हिशोब अतिशय मिटिक्युलसली ठेवला होता. त्यांना अलमेलकरांची मदत होती. ह्या मंडळाच्या वृक्षावर अनेक पाखरे आली आणि गेली आणि अशी पाखरे येती आणि अनेक स्मृती ठेवली जाती. माझे यजमान ज्यांच्यामुळे मला हा पुरस्कार मिळत आहे, माझी मैत्रीण शांता जोशी, वासंती आणि वसंतराव सोळापूरकर, अरुण अटले, शोभा ब्रह्मे ही सगळी मंडळामुळेच जवळ आली. मला सांगायला अतिशय आनंद वाटतो आहे की त्यांची मुले आणि सुनाही आजही मंडळाशी निगडीत आहेत. बिंदी आणि नितीन, सतेजा आणि रोहन, गौरी आणि शेखर ही मुले मंडळाच्या कार्यक्रमांना येत असतात आणि वेळोवेळी मंडळाला मदतही करत असतात. मंडळामुळे मला खूप मोठमोठ्या व्यक्तींच्या सहवासाचा लाभ झाला. श्रीयुत मोहन जोशी, श्रीयुत विक्रम गोखले, श्रीयुत निळू फुले, डॉक्टर श्रीराम लागू, शांताबाई जोग, जयंत साळगावकर, संगीत क्षेत्रातील मालिनी राजूरकर, जितेंद्र अभिषेकी, त्यांचा मुलगा शौनक यांच्या सगळ्यांचा मला भरपूर सहवास मिळाला. आज मी मंडळाच्या आमच्या कमिटीने केलेल्या कामाबद्दल थोडंसं बोलते. आम्ही एक कार्यशाळा घेतली होती. त्यामध्ये श्रीयुत राजू पोतनीस, श्रीयुत शशी दिवाकर, श्रीयुत अभय दीक्षित, श्रीयुत अनिल बोकील, श्रीयुत सुधीर तांबे, श्रीयुत प्रभाकर टोळ या सर्व मान्यवरांनी भाग घेतला होता.
ह्या सर्वांकडून मंडळाच्या कार्यकारिणीकडून काय अपेक्षा आहेत हे आम्ही जाणून घेऊन त्याप्रमाणे आम्ही बरेचसे कार्य केले. 2006मध्ये मी परत अध्यक्ष असताना मागचीच कमिटी तीच होती. त्यात प्रवीण शास्त्री, अश्विनी गोरे, अजित एदलाबादकर, शिवाजी सालगुडे, उल्हास राणे ही मंडळी इन्क्लूड झाली. सनवेळीची पूर्ण जबाबदारी ऋता दीक्षित आणि श्यामला लोलेकर, आज आल्यात का मला वाटतं ऋता नाही आहे आज इथे, यांनी समर्थपणे सांभाळली. आज मला जो पुरस्कार मिळत आहे तो माझ्या एकटीचा नसून या सर्वांचा आहे. त्यांनी मला अगदी मनापासून सर्व जबाबदाऱ्या सांभाळण्यात मदत केली. त्याबद्दल मी त्या सगळ्यांची ऋणी आहे. त्या सगळ्यांचेच मी अभिनंदनही करते आणि आभारही मानते. मला एक महत्त्वाचं अभिनंदन करायचं आहे, ते म्हणजे मागच्या वर्षीच्या अध्यक्षा रेखा नाईक आणि त्यांचे सर्व सहकारी यांचे. कोविडसारख्या संकटाला तोंड देऊन त्यांनी बरेचसे कार्यक्रम ऑनलाईन आणि मुख्य कार्यक्रम मोठा हॉल घेऊन केला. तुमचे सगळ्यांचे खूप खूप कौतुक. आता मंडळाच्या कमिटीवर खूपशी तरुण मुले आलेली आहेत. सुजय घोरपडकर, शशी शेखर, ओंकार ही सर्व मुले खूपच उत्साहाने काम करत आहेत. त्यांना माझ्या खूप खूप शुभेच्छा. आज मला जे मानपत्र देण्यात आले त्याचे पूर्ण श्रेय माझे पती श्री प्रभाकर टोळ यांचं आहे. म्हणूनच मी हे मानपत्र त्यांना अर्पण करते आहे. शताब्दीनिमित्त निघालेल्या बखरीमध्ये एक फार सुंदर कविता आहे. ती पुढील सर्व वर्षांना लागू आहे. ती मला इथे सांगावीशी वाटते. ऐका. हे महाराष्ट्र मंडळा, तुझे हे वर्ष वैभवाचे, लौकिकाचे, धूमधडाक्याचे असावे. तुझी कीर्ती सर्वदूर पसरावी. तुझी वास्तू ही नेहमी गजबजात राहावी. तुझ्या रंगमंचावर 64 कलांचा वावर असावा. बुद्धिवंतांचे विचार तुला नेहमी ऐकायला मिळावेत. तुझी महती वाढवणारे कार्यकर्ते सदस्य तुला लाभावेत. तुझ्या सगळ्या सदस्यांची भरभराट व्हावी. तू सदैव त्यांच्या स्मरणात विराजमान व्हावेस. अतिशय सुंदर कविता आहे. त्याचे कवी कोण आहेत हे मला आजही समजले नाही, पण त्या कवीला माझं वंदन. आज मला जो धनादेश देण्यात आलेला आहे तो मी सहर्ष महाराष्ट्र मंडळाला परत करत आहे. शेवटी मी एवढंच म्हणीन की या जन्मावर, या जगण्यावर शतदा प्रेम करावे. धन्यवाद. इतक्या वर्षापासून असलेले ऋणानुबंध आपण आपल्या मनोगतातून व्यक्त केल्याबद्दल श्रीमती पद्माताई यांचे पुन्हा एकदा खूप खूप आभार. पद्माताई यांचे मित्रपरिवार श्रीमती विनया जोशी आणि त्यांच्या मैत्रिणी यांची इच्छा आहे की त्या पद्माताईंना सदिच्छा भेट देणार आहेत. तर त्यांना मी स्टेजवर येण्याची विनंती करते. बाकी सगळ्या तिथे आत बसलेले आहेत. आणि माझं आणखीन एक मुख्य सांगायचं राहिलं म्हणजे आज हे जे मी इथे काम केलं किंवा मी अनेक वर्षांपासून जे मी काम करते आहे त्याला पूर्ण साथ माझी सुनबाई मंजिरी हिची आहे. माझा मुलगा, माझी मंजिरी, माझ्या दोन्ही नाती ह्या पूर्णपणे मला कायम साथ देत आल्या, कायम मला मदत करत आल्या. म्हणूनच मी हे काम अतिशय चांगल्या पद्धतीने, म्हणजे मला तरी वाटतं की मी अतिशय चांगल्या पद्धतीने हे सगळं काम केलं आहे आणि त्यामुळेच तुम्ही आज माझा सत्कार करत आहात.
धन्यवाद. श्रीमती विनया जोशी यांना 2 शब्द बोलण्याची विनंती. धन्यवाद. Thank you very much for giving me this opportunity to speak a few words about Padam. I fondly always call her as Padam. My association with her is more than 53 years old. We 10 Maharashtrian ladies with no knowledge of Kannada language, we entered this city in mid-1960s. And on October 10, 1974, we formed Snehal, a small group of young girls from Maharashtra. We did enjoy our friendship along with our better halves also. We became a big, close-knit family. Padam and told Prabhakar Saab, they were all torch bearers for this group. Thank you very much. She is the most multifaceted and multi-talented lady, an achiever by herself, without no knowledge of engineering. She was one of the best known engineers in this city. People have no idea those days environment and the conditions of the construction line were totally different, but they achieved tremendous success. I am fortunate to be one of the best friends. We are all very close friends. Here I would like to give you one small example. When I was put up in Jindal those days, Pula Deshpande was very much there. He was fed up with Urali Kanchan because visitors used to come and harass him. Here nobody knew him. He was very quiet. Suddenly one day we met him in the canteen and we caught him, myself and my sister-in-law who was along with me there. We were there for 1 month. He was kind enough to give us a little bit of his valuable time to us. One day, Prabhakar Saab and Padam, they came to meet me and my sister-in-law. I just told her that Pula is here. They were so happy. Suddenly we barged into his room and he was so happy with all of us because after a long time he got an opportunity to interact with the Marathi people. And we had a wonderful time for half an hour. Am I correct, Padam? And later on, he also, Prabhakar Saab wrote a beautiful article on about our visit in Lokasatta. Am I correct? Yeah. So our association with her, where only Malleshwaram and Basavangudi are the only 2 areas where the concentration of Marathi citizens was there. She is a great achiever. I'm happy. Very recently we celebrated International Women's Day. Padam, you are a great achiever. All of us, we are really achievers in our own small capacity and capability. But at the end, I would like to just remind myself about a beautiful saying. Achievers are always there, yes. But they are not apples or oranges. No. They are not apples or oranges. Each achiever is like a mango. But we should not forget that every mango carries a different shape and a different level of sweetness. We should never compare them. Thank you very much. Thank you. Thank you, Vinaya-ताई. Thank you, Vinaya. You have stolen the limelight. श्रीमती प्रभा रणसिंग यांना 2 शब्द बोलायचे आहेत काकूंबद्दल. सो त्यांना विनंती की त्यांनी थोडक्यात तुमचं मनोगत व्यक्त करतील. मी विद्याची माहेरवाशीण प्रभा रणसिंग आत्ताची आणि पूर्वीची प्रभा सायखेडकर. विद्याचे आईवडील आणि माझे आईवडील, माझी भावंड, ते विद्याची भावंड, आम्ही सगळे एकत्र वाढलो. आणि विद्याचे आत्ताचे सगळे व्यक्तिमत्व विकास जो ऐकला मी, तर त्याने माझं इतकं मन भरून आलं की मलाही त्याची कल्पना नाही की तो आनंद मी आज तिने जे वाचन केलं
तो लुटला आणि मला इतकी उत्स्फूर्त 2 शब्द बोलायची संधी द्यावी म्हणून मी विनंती केली. तेव्हा कार्यकारिणीचे मी आभार मानते. विद्यागुण संपन्न बहुव्यक्तिमत्व असलेली आणि सगळ्या आनंदी स्वभावाची, सगळ्यांना समावेश करून घेणारी. म्हणजे माझं लग्न 59 साली झालं आणि आम्ही खूपच भावंडांकडनं विद्याचं आम्हाला कौतुक ऐकायला मिळायचं. तिची आई जी समाजकार्य करणारी आणि माझी आई, म्हणजे आज जसं महाराष्ट्र मंडळाचं योगदान विद्याचं खूप आहे, तसं त्यांच्या सुधाताई आणि माझी आई यांचं योगदान भगिनी मंडळाला मालेगावसारख्या ठिकाणी आणि माझी काकू मालती सायखेडकर की यांनी भगिनी मंडळामध्ये शाळा सुरू केली, शारदोत्सव सुरू केला. नंतर निरनिराळे हळदी कुंकू, म्हणजे मालेगावामध्ये हिंदू समाज एकत्रित करण्याचं कार्य सुधाताईंनी आणि माझ्या आईने आणि ज्या कार्यकारी मंडळातल्या राजे बहादर म्हणून होत्या, तर त्यांनी हे जे मंडळ खूप वर आणलं. पण कमळ विकसित करणारं महाराष्ट्र मंडळातलं योगदान हे विद्याचं अतिशय चांगलं आहे. आणि मी आज स्वतःला खूप भाग्यवान समजते की माझी मुली नातीच्या लग्नानिमित्त मी बंगलोरला आले आणि उद्याला मला कलकत्त्याला जायचं आहे. पण तरी मी आज हजेरी लावून जो कौतुक सोहळा पाहिला त्याचा मला खूप आनंद होतो. तेव्हा सर्वांचे आभार मानून आणि विद्याचा कौतुक सोहळा पाहण्यात मला खूप समाधान मिळालं. त्या धन्यवाद. प्रभा, आज तुम्हाला परत मालेगावात नेलंस, माझ्या माहेरी. इथे तर आहेच माझं माहेर, पण जिथे माझं बालपण गेलं अशा ठिकाणी आज मला तू नेलंस. मी आज खरोखरच अतिशय आनंदित तर आहेस, पण मला काय बोलावं आणि काय सांगावं हे मला समजत नाही आहे. तर प्रभा, तुझे खूप खूप आभार. खूप छान वाटलं. धन्यवाद पद्माताई. आता पुढील कार्यक्रमासाठी पद्माताई यांना विनंती की त्यांनी स्थानापन्न व्हावे. पुढची सूत्र महाराष्ट्र निवास बिल्डिंग ट्रस्टचे अध्यक्ष श्री अजित एदलाबादकर यांच्याकडे. आजच्या आपल्या अभिमान पुरस्काराचे मानकरी श्रीयुत विक्रम किर्लोस्कर यांची ओळख करण्यासाठी मी महाराष्ट्र मंडळाचे विश्वस्त श्री दीक्षित यांना विनंती करते. नमस्कार. विश्वस्त मंडळाचे अध्यक्ष श्रीयुत अजित एदलाबादकर, मंडळाच्या अध्यक्षा श्रीमती माणिक पटवर्धन, आजचे प्रमुख पाहुणे आणि अभिमान पुरस्कार मानकरी श्रीयुत विक्रम किर्लोस्कर, योगदान पुरस्कार श्रीमती पद्माताई टोळ, सन्माननीय पाहुणे आणि माझ्या सभासद मित्रांनो, आपल्यापैकी अनेक जण, मी धरून त्यात, मी पण त्यातलाच आहे, पुण्यामध्ये किंवा किर्लोस्करवाडीला किंवा त्याच्या आसपासच्या भागात लहानाचे मोठे झालो. त्यामुळं किर्लोस्कर हे आडनाव असलेल्या व्यक्तीची ओळख करून देण्याची खरोखर काही फारशी आवश्यकता नसते. आज आपण या ज्या सभागृहात जमलो आहोत त्याचे बांधकामही किर्लोस्कर इलेक्ट्रिकच्या कैलासवासी श्री रवी किर्लोस्कर आणि श्रीमती इंदुताई किर्लोस्कर यांनी घेतलेल्या पुढाकाराने शक्य झाले आहे. ते दोघेही आपल्या विश्वस्त निधीचे चेअरपर्सनही होते. श्रीयुत विक्रम किर्लोस्करांना आमंत्रित करण्यासाठी अजित एदलाबादकर, विनायक कवठेकर आमचे व्हाईस प्रेसिडेंट आणि मी त्यांच्याशी झूमवर मीटिंग घेतली. तेव्हा पहिल्या 3-4 मिनिटातच त्यांनी आपल्या मोकळ्या आणि दिलखुल्लास स्वभावाने आमची मने जिंकून घेतली.
विशेष म्हणजे मराठ्यांच्या इतिहासातील काही घटनांवर सहज जाता जाता त्याचे विश्लेषण करून आम्हाला एक सुखद धक्काही दिला. बोलता बोलता विषय निघाला तेव्हा ते म्हणाले की MIT इंजिनिअरिंगची पदवी मिळाली त्यानंतर त्यांचे आजोबा श्री शंतनुराव किर्लोस्करांनी त्यांना दिलेला एक फोटो, आणि हो त्या फोटोत हे श्री शंतनुराव किर्लोस्कर आणि श्री विक्रम किर्लोस्कर हे दोघंही आहेत, आठवण म्हणून दिला होता. तो फोटो त्यांच्या मर्मबंधातली ठेव आहे. तसेच एक दोनदा त्यांच्या पत्नी सौ गीतांजली आणि मुलगी मानसी यांचे उल्लेख त्यांनी ज्या पद्धतीने केले त्यातून आम्हाला त्यांच्यातील एक प्रेमळ कुटुंबवत्सल विक्रम किर्लोस्करांचे दर्शन झाले. ते अंगोर वाटला कंबोडियाची ट्रिप करून आले आणि त्यानंतर त्यांना तंजावरला जायचा योग आला. तेथील परिसर आणि ज्याला आपण माहोळ म्हणतो तसा बघितल्यावर आणि अनुभवल्यावर त्यांना एकदम अंगोर वाटची आठवण झाली. खरं तर या दोन ठिकाणच्या इमारतीत फार साम्य आहे असे नाही. ते त्यांनी त्यांच्या गाईडला सांगितलं तेव्हा तो गाईड चकितच झाला. त्याने सांगितले की अंगोर वाटच्या आर्किटेक्ट जो होता त्याच्या नातेवाईकांनी तंजावरमधील काही भाग उभा करण्यात हातभार लावलेला आहे. मला वाटतं की सभोवतालचा परिसर, सभोवतालच्या व्यक्ती यांच्याशी तादात्म्य पाहून त्यांच्या व्यक्तिमत्वाचा मागोवा घेण्याची दुर्मिळ क्षमता त्यांच्यात आहे. हे चौथ्या पिढीतील किर्लोस्कर सिस्टीमचे CMD आहेत आणि किर्लोस्कर टोयोटाचे व्हाईस प्रेसिडेंटही आहेत. याशिवायही अनेक ठिकाणी ते डायरेक्टर आहेत, पण त्याची यादी मी काही वाचणार नाही आहे. त्यांनी आपल्या पुरस्काराचा स्वीकार केला याबद्दल मी आपल्या सर्वांतर्फे त्यांना धन्यवाद देतो. आपल्या सर्वांनाच त्यांच्याकडून त्यांचे अनुभव आणि विचार ऐकायला मिळावेत म्हणून आम्ही त्यांनाच प्रमुख पाहुणे म्हणून आमंत्रित केले आणि ते आमंत्रणही त्यांनी सहजपणे स्वीकारले. पुरस्काराचा समारंभ झाल्यानंतर अजित त्यांची मुलाखत घेणार आहे. ती सर्वांना नक्कीच मनोरंजक आणि उद्बोधक होईल. नमस्कार. थँक्यू. धन्यवाद मिस्टर दीक्षित. मिस्टर विक्रमराव किर्लोस्कर यांना विनंती की त्यांनी आजच्या अभिमान पुरस्काराचा स्वीकार करावा. आपल्या प्रथेप्रमाणे त्यांचा सत्कार करण्यासाठी मंडळाचे विश्वस्त श्री विनायक कवठेकर, विश्वस्त अजित ऐदलाबादकर आणि श्रीमती माणिक पटवर्धन यांना विनंती. आपल्या प्रथेप्रमाणे फेटा, शाल, श्रीफळ, हार असं देऊन आपण त्यांचा सत्कार करत आहोत. त्याचसोबत मंडळाचं स्मृतिचिन्ह, धनादेश आणि एक छोटीशी सदिच्छा भेट. मान्यवरांचे आभार. धन्यवाद. मानपत्राच्या वाचनासाठी मी श्रीमती श्रीखंडे यांना विनंती करते. धन्यवाद. किर्लोस्कर सिस्टीम्सचे अध्यक्ष आणि व्यवस्थापकीय संचालक तसेच टोयोटा मोटर्सचे उपाध्यक्ष श्री विक्रम किर्लोस्कर यांना
2022चा अभिमान पुरस्कार प्रदान करताना आम्हाला अत्यंत आनंद होत आहे. आपला जन्मच मुळी उद्योजकांच्या घराण्यात झाला. स्वातंत्र्यापूर्वी भारतात स्वदेशी उद्योगाची मुहूर्तमेढ रोवणारे लक्ष्मणराव किर्लोस्कर हे आपले पणजोबा, तर विख्यात उद्योगपती शंतनुराव किर्लोस्कर आपले आजोबा. ही उद्योगतेची परंपरा जतन करत सतत परिवर्तनशील परिस्थितीत उद्योगाला अग्रेसर ठेवणे आणि विकसित करणे हे सहज साध्य नव्हते. यासाठी लागणारे द्रष्टेपण आणि धडाडी आपणात आहे. आजचे हे व्यावसायिक यश आपण आपल्या अथक प्रयत्नांनी अर्जित केले आहे. अमेरिकेतील विश्वविख्यात MIT या शिक्षण संस्थेतून मेकॅनिकल इंजिनिअरिंग पदवी प्राप्त करून भारतात परत आल्यावर आपण किर्लोस्कर कमेन्सच्या कारखान्यात दुसऱ्या कुठल्याही नवशिक्षित पदवीधराप्रमाणे प्रोडक्शन इंजिनिअरिंगमध्ये प्रशिक्षणार्थी म्हणून रुजू झालात. त्या काळात आपण अनेक मशीन टूल्स आणि तंत्र प्रक्रिया नवनिर्मित आणि विकसित केल्यात. त्यानंतर 4 दशकात आपला कर्तृत्वाचा आलेख नेहमीच वाढता राहिला. आपल्या अध्यक्षतेखाली किर्लोस्कर सिस्टीम ही संस्था स्थावर मालमत्ता, आरोग्यसेवा तसेच टोयोटा या जपानीज उद्योग समूहाबरोबर काम करते. टोयोटाचा भारतातील प्रसार किर्लोस्कर टोयोटा टेक्स्टाईल मशिनरी, किर्लोस्कर टोयोटा मोटर्स, किर्लोस्कर टोयोटा ऑटो पार्ट्स, डेन्सो किर्लोस्कर, टोयोटा तत्सो इन्शुरन्स ब्रोकर इतका विस्तृत आहे. आपण भारतात सरकारच्या मशीन टूल्ससाठी असलेल्या विकास परिषदेवर काम करीत असताना अधिक धनमूल्याच्या मोठ्या यंत्राच्या आयातीचा मार्ग उघडलात आणि देशात उत्पादनाच्या क्षेत्राला प्रगती करून दिलीत. व्यवसायात व्यस्त असतानाही आपण अनेक संस्थांशी संलग्न राहून विविध जबाबदाऱ्या सहजपणे पेलल्या. सेंट्रल मॅन्युफॅक्चरिंग इन्स्टिट्यूटचे अध्यक्षपद, सोसायटी ऑफ इंडियन ऑटोमोबाईल्स मॅन्युफॅक्चरर्स या संस्थेचे अध्यक्षपद, भारत सरकारच्या वाहन विकास परिषदेचे सदस्य, इलेक्ट्रिक मोबिलिटीसाठीच्या राष्ट्रीय परिषदेचे सदस्य हे काही ठळक नामनिर्देश. आपण CIIचे अध्यक्षपद भूषविले आहे आणि सध्या आपण त्याच संस्थेच्या मॅन्युफॅक्चरिंग काउन्सिल, ट्रेड फेअर काउन्सिल आणि हायड्रोजन टास्क फोर्स या साऱ्यांच्या अध्यक्षपदी आहात. MIT रोड्स या शैक्षणिक संस्थेच्या विविध उपक्रमात आपण सतत सहभागी असता. अशा व्यापक व्यावसायिक कर्तृत्वाचा सुयोग्य सन्मान होणे साहजिकच होते. कर्नाटक राज्यात वाहन निर्मितीचा व्यवसाय आपणच आरंभ केलात आणि राज्य सरकारने आपल्या सुवर्ण कर्नाटक सन्मानाने गौरवित केले. इंडियन इन्स्टिट्यूट्स ऑफ मेटल्स हे अत्यंत प्रतिष्ठित असा JRD टाटा पुरस्कार आपल्याला प्रदान केला आहे. या व्यावसायिक प्रसारात मग्न असूनही आपण आपली पर्यटनाची आणि मुसाफिरीची आवड आवर्जून जपली आहे. आपल्यातील उद्योजकाला, उदंड ऊर्जेला आणि यज्ञसाध्य यशाला केलेले नम्र अभिवादन म्हणजेच अभिमान पुरस्कार. थँक्यू. धन्यवाद शिल्पा. मानपत्र सुपूर्त करण्यासाठी मंडळाचे ज्येष्ठ सदस्य श्रीयुत जावडेकर यांना विनंती.
मान्यवरांचे आभार आणि आजच्या आपल्या अभिमान आणि योगदान पुरस्काराचे मानकरी यांचेसुद्धा खूप खूप आभार. आता पुढची सूत्र आपले मंडळाचे विश्वस्त अजित ऐदलाबादकर यांच्याकडे आणि ते थोड्याच वेळात मुलाखतीचा कार्यक्रम सुरू करतील. धन्यवाद. गुड आफ्टरनून. छान गरम झालेलं आहे पण एक it's indeed a huge honor for me to be here, to be recognized by all of you. I don't know how to thank you. I'm especially pleased to see Mrs. Toll here. Her brother-in-law was a person I worked with when I came back from college, Mohan Toll. He was a very exacting person. Everything had to be precise. I still remember him to his last detail. It's fantastic. I'm so happy to have Mr. Zavdekar, also a big teacher. His standard statement was, what is cost of quality? Always to all of us. And we've learnt a lot for him. So many of my, we've learnt, these are all very senior people for me. And because of them, I'm what I am. A lot of my colleagues are here. A lot of my friends of my father are here. Thank you again very, very much. आपले मनोगत व्यक्त केल्याबद्दल श्रीयुत विक्रम किर्लोस्कर यांचे खूप खूप आभार. Well, we now come to the best part of the program. Let's hear it from the man himself, right? So, I think we've been wanting to get Mr. Kirloskar for a very long time, and I don't know, just as we thought that we'll give him this honor, he took up the post of CII president, so it's like virtually impossible to find him. But so it's very nice of you to come. Thank you so much. He was asking me that, do you own this building? And I was a bit stunned when I didn't know what to tell him, because yes, we do, and I know where we own it from. It's been donated by his own family. So thank you. I think it's like welcoming him to his own home. It's a great thing for us to have our own place. Thank you so much. So it takes a lot of perseverance, a lot of talent, hard work to run a business establishment for 130 odd years. We are 100 years and we know what it takes. And so, as Maharashtrians, we are very, very proud of the name Kirloskar. Wherever we go, we associate ourselves with that. As a child, I used to cycle around Model Colony and look at all that Lakaki bungalow out there. And one name which will remain through centuries is Mr. Shantanu Rao Kirloskar. Mr. Vikram Kirloskar's grandfather, an icon by his own right. Can I start by asking you, how was the gentleman? Something aside, we know he was a great business leader, no doubt about that. But we also hear he was very passionate about opera, about music. And, the bow was his very famous, you could identify him by that. So can I ask you to throw some light on his personality? We called him Motha. And I think many of people here have been associated with him and knew him. But before I get to him, I just want to tell you, and this is related largely to him and his father. You said, how have we lasted 130 years? And I think two reasons, very simple reasons, I think, we have followed directly from my great-grandfather, Lakshman Rao Kirloskar, and definitely from my grandfather. Ravi Kaka was also the same way. It was perseverance of quality of whatever we did. And second was a value system around ethics. Good, continuously good business ethics. And these are the two things, I think, which have lasted us 130 years. And I think these two things will last us for another 130 years. So nice to hear. So that's about the basic thing. And if you ask any of my colleagues here, we have got enough firings from Ottawa on these issues. He had no hesitation in firing any of us on a quality or perfectionist issue. The culture, as I was telling about Mr. Toll, and Mrs. Toll was telling me that Mohan Toll used to even be very careful how were your shoes kept and
his desk used to be so perfect, you know, and you're not allowed to move anything on his desk. I still remember, we were kids that time. So that was the way. My grandfather was very focused when he was at work, and he had the ability to switch off when he came home. He had the ability to, even at the most stressful times, and I've traveled with him at the most stressful times. I used to be quite close to him because we went to the same school. And somehow he would manage to switch off when he came home. And he would also tell us that, you know, switch off when you come home. If you cannot be fresh for work the next day. You have to take off your mind. He was an artist. He enjoyed cooking, he enjoyed music, he enjoyed many, many things. And he did it with a gusto. My wife has supported me all these years. She was in advertising, and she used to always, she was the big talker in our family, and she could talk with him. He appreciated that. He appreciated women working. When my father died, my father and uncle died early, he sent my mother to work literally the next day after the funeral. Said, there's no point in, now it's over, nothing to do. You better get back to work. She was running Blue Diamond Hotel, and he took her there and said, you start work now. That's it. And that's how it went. So that's the type of guy he was. And that's the kind of value system he kept with us. Thank you. I think, yeah, all of us will, you know, remember him for a very, very long time. A great leader himself. So after Lovedale, you went to MIT, and a lot of students do study abroad nowadays, but that's largely for getting a job, which was not so in your case. So what value did you see at that point of to go to a school like MIT? And yeah, no doubt it's one of the most prestigious engineering schools in the world. See, all of us at home, in not only my family, but I think within our whole group, were always in awe of my grandfather. SL was someone everyone looked up to, you know, whatever he did. So my ambition always was, if he has gone to MIT, I want to go to MIT. That was as simple as that. Frankly, I did not apply to any other college. Wow. Oh, okay. It was literally, it was like a chance that time, and luckily I got it. But anyway, that was the situation. So we were in awe of him, and that was the reason. Second, while I was in school, my father was in Solapur at Shivaji Works. Vaidya is here. His father was my father's colleague. And he looked exactly the same. I was wondering where this guy's come from, so, as his father. But when I was in Solapur, when I was in Pune, all the time, all the holidays, we got to see what was happening in the factory. I have operated an induction furnace when I was in school. You know, tilted the furnace and poured the metal. I'm used to all these things always. So it was a no-brainer going to engineering school. But I took a chance and only applied to one college. Yeah, I think that's quite a big risk. So yeah, I believe quite a few of the deans are Nobel awardees, so we know what caliber the school is. After coming back, so you went in as a regular employee, but still you did carry the name Kirloskar. And I'm sure there's a lot of peer pressure getting into the shoes of your end. You have a legacy to follow with S.L. Kirloskar. How easy was it? Or was it roses all the way, or you had a lot of cactus as well? I'll tell you, when I came back from college, my grandfather and all his colleagues were alive and working. There was SL, there was Ravi Kaka. Ravi Kaka was his closest, although the youngest of the four, but the closest to my grandfather. And very much on each other's wavelength all the time. They used to talk with each other all the time, and anytime my grandfather, first thing he'd say, Ravi la phone kar, or something. He always had that. He always would talk with Ravi Kaka on any issue. He had his other colleagues, Mr. Gurjar and Dr. Falnikar and other people, but it was always, pretty much always Ravi Kaka for everything. And Ravi Kaka was also, to a large extent, supported my father a lot as my father was growing.
But within a few years of all of us coming back from America, a whole generation died. Ravi Kaka died, my father died, my uncle died, and we ended up literally working for my grandfather. He had retired and he came back and started working virtually. He had virtually retired. But Mr. Zawdekar knows, although that time he was very much involved when all this was happening, and he supported all of us, me and my cousins, very much. But it was a very, very challenging time, very frankly. The whole Kirloskar companies, they were sort of loosely knit. My grandfather was, and all of us were very strict about taxation and everything else. I know he used to pay more than 100% tax. So the situation was of that kind. So there was no chance for anyone to accumulate wealth or shares or anything. So there was debt. There was a lot of. It was a pretty difficult situation. It was a good situation in one sense that the market was closed. Whatever you made, you could sell in India and you could export and all that. But it was also not a very conducive industrial situation in the country, what you see here. So it was a tough situation. And then after my grandfather died, we regrouped and reorganized. And within my cousins in one of our meetings, we said, someone in the future, we don't want people to say SL Kirloskar brought up Kirloskars, and this lot made sure it went down. So we had a really hard, and I think we worked around it, and we've tried to survive, and I think we've come out of it quite well with the support of everyone, and trying to do everything else. So this was the situation, and many things we learned. My first 20 years of working, my last 20 years of working, quite different. We've learned a lot, and I think we are very strong now as Kirloskar, as a brand, which will continue for a long time. Great. So there was a time when, in the 90s, as you're saying, that you could do everything before that, but when the reforms set in the 90s, and I remember listening to Mr. Zawdekar, he gave a talk here, and he said it was very difficult for Indian entrepreneurs or Indian business houses to maintain the thing, because suddenly you had a lot of competition coming in, companies with different practices. And so how difficult was it to cope up with the new business scenario in the 90s? How did you manage that part? In the late, I think from 96, 95, 96 onwards, we closed many companies, we merged many companies, we had to do a lot of things. There were things that would survive, there were things that would not survive. It was quite clear. And you had to take a tough call at that time. That's what it was. But I think since the group is going so strong, I think you managed that part well. A bit of, please don't take it in the political way, and I'm sure the audience will not take it either. You're on the Atmanirbhar panel, and I spoke to you, but you didn't want to go that way. But I think that's a big thing for, the generations to come, that every day we see a lot of items, especially defense sector, where I do a bit of work, a lot of imports are being cut off. We are trying to push manufacturing in a big way. Do you think our whole ecosystem, infrastructure, the bureaucracy, nepotism is geared up for India to take on the Chinas of the world? Where do we stand? How do we go about it? Basically on Atmanirbhar, I'm fully supportive of the way I understand it. And my understanding of it is Atmanirbhar means develop your own self-confidence to do something better. Okay. If you say Atmanirbhar means I will block import of XYZ so I can do something because someone else is doing it better, then that is not Atmanirbhar. So I think if we look at what Modi is trying to say, it is you build your self-confidence and build your competitiveness. And only if you build your competitiveness, you can take on China. You can't take on China by not building competitiveness. Correct. Number one. And even in CI, that's all I've been focusing on also, is on the competitiveness part. How do we build competitiveness? My colleagues are here, and like I said, we've gone through ups and downs. The ones that have survived are the ones which are very competitive. And it is not impossible to be competitive in India. I think it's highly possible to be competitive in India.
You have to be highly disciplined in your work. It has to be data-based work. It cannot be based on ego. You have to work on it on a very professional manner, and you can certainly be very competitive. The software industry has shown us how you can be competitive, and there's no reason why the manufacturing industry has to fall back. It can be equally competitive. We know in Bangalore from our companies, Raju and Valvi are here, Master is here, they're exporting all kinds of stuff, and they've seen the cost of what we make with supposedly the low-cost countries like Thailand and Indonesia, and we are far more competitive. Oh, excellent. No, no. Quality-wise as well as cost-wise. So it requires effort, it requires disciplined effort, and it's certainly possible. So I go to these Atmanirbhar stuff and I support it, but I'm supporting it in the sense saying, get the confidence and become competitive. Sure. Yeah, it's very nice to hear that now we are becoming a major force in that field. So you are also instrumental in getting one of the most, how do I say, prestigious or highly recognized company like Toyota to India, and the Japanese with their total quality management, the quality standards and many other good practices. So how different was it than the ones which we were already following in India? Was it a great learning exercise, or we already on that path? Very interesting. The founder of the Toyota group, Sakiji Toyoda, and my great-grandfather were born in the same year, both inventors. Okay. They're also a fourth generation. The Akio Toyoda is 2-3 years older than me. The fourth generation guy, I've spoken with him. He seems to have same problems that I have. When I spoke with him earlier, within his family members as well. So there's nothing, these are things which happen size-wise similar around the world. There's nothing different. But the primary reason I started chasing Toyota, a lot of people in our company were questioning me. I wanted to see how the best manufacturing company in the world worked from the inside, and how can we learn from that to use in our own group. And in some places we did that quite effectively and gave us a lot of benefits. So one benefit was, of course, yes, make cars and all that, but we also got a lot of benefit on learnings on reorganizing our own manufacturing. Okay. So that was the underlying reason to chase Toyota. Yeah, I was telling Mr. Mahapadra, there was a Toyota product I owned for many years, and I still swear by the finest engine that Camry ever had. Thank you. It's an absolutely gorgeous vehicle to drive. Coming to your passion of automobiles, right? And we all love cars, right? We do, whether we can afford them or not, but we certainly will follow cars. And whenever Ferrari launches a model, if there's a new Mercedes model coming out, we'd love to see that. But now I think we see a big paradigm shift in the way automotives are being run. So we have the traditional IC engines, and I heard Mr. Gadkari say that Mr. Vikram Kirloskar has assured me that he's coming out with a flex engine very soon. He said that, so I go with what he's saying. So we'll have a mix of whatever, motor spirit, diesel, ethanol. It's ethanol, and it's an ethanol mix. Ethanol mix. We're also going to have the Teslas of the world pushing for the electric vehicles. And then your own Mirai, right? So we're talking about green hydrogen-based cars. So where do you see this, and we'll come to the carbon side later, so let's get to the environmental issues later. Where do you see this shift happening, and what happens if OPEC suddenly decides to drop gas to $28 a barrel? Will EVs survive? Will hydrogen make it? See, again, if it comes down to $28 a barrel, which it may, after this Ukraine situation, for a short time, yes, maybe there'll be a short-term adjustment on petrol and diesel cars, vehicles, going back to petrol and diesel vehicles around the world. But in our opinion, it is very, very clear that as we go along, and I want to get to carbon, because without talking about carbon, you can't really justify this. The objective is to reduce carbon. If you say, do you want electric cars, or what is your objective? I said it's not electric cars, it is to reduce carbon. And if we take carbon reduction and pollution control as the objective, then
on a scientific basis, physics basis, thermodynamics basis, you have to decide what is suitable for your country. In a country like Norway, which is 100% hydropower, electric vehicle, I'm only talking of the vehicular industry, I'm not talking about fertilizers, etc., is ideal is an electric vehicle. Because 100% of the power is hydropower, although they are selling gas and oil to all over the world. That's another story, that's another part of geopolitics. But in the country itself, EVs work well. France is mostly nuclear, EVs work well. Germany, which was going nuclear, has stopped nuclear. It's mostly coal-fired and oil-fired. Electric vehicle is not the good thing for Germany, actually. Whatever they're saying, all the Germans are going there, but if you look on a carbon basis, it doesn't make sense. So again, what is your objective? And I think the global objective is to reduce carbon. In the case of India, roughly 70% of our power production is based on carbon. It's based on mostly coal. And in the near foreseeable future, at least until 2030, 35, we don't see the carbon or the coal-fired power plants, carbon-related energy come down. It may even increase more than what it is right now because of the growth of the country, the growth of the economy. If you look at the amount of air conditioning that's going to be increased in the next 5-10 years, the amount of power requirement just on air conditioning will increase the amount of coal power plants by 10, 15, 20 times. You require that kind of power. And it won't be possible with solar alone. So in this condition, is a pure electric vehicle the best solution? The physics doesn't say so. If I look at from the start of energy to the end of energy. So that's the story here. So we'll have to take a graded approach as we go ahead, and which is what we are doing. We have the capacity to make electric vehicles, but we don't think it is good for the environment in terms of carbon from start to finish. And I think in India, carbon is going to be very key. You've seen the pollution issues that we have, especially in Delhi. A country like Brazil, a more similar economy like us, depending more on sugarcane agriculture, food grains and all that, they have figured out that ethanol, because when you produce ethanol, especially the food grain production and stuff, it absorbs a lot of carbon. That combined, and they've done all the calculations and the physics around that, that with a flex fuel engine or 85% to 100% ethanol-based power plant, a hybrid car, is giving lower carbon, net carbon over the lifetime than an electric vehicle. Much lower, half of it. Which is why Mr. Gadkari is pushing the FFEs. And that's one of the key reasons, because for us it makes sense. I think FFEs in the long range, our dependency on import of fuels will reduce. We don't require large batteries in the cars, so we don't have to worry about lithium and the other problems associated with lithium. We can even go with nickel hydride batteries on that, and it'll overall reduce carbon. So that's in a very long, boring, I hope someone understood what I'm saying. No, I'm sure. I think way is what I'm saying. But again, when we talk about carbon, well, automotive industry is one because it's a very visible one. I think I'm sure all others. And there's always this... So the hydrogen story is regarding steel plants, fertilizer, chemical plants, and that kind of stuff. Okay. Hydrogen can make a huge difference there on the carbon. Okay. Yeah, I hope we... You want to change the mic? But, the next aspect which really comes into is, yes, as educated people, we would give it the thought about the carbon we're creating. But, if you look at the average man, going green makes sense if it's economical. And do you think going green in automotives is going to be economical over the next 5 to 10 years, or it's going to be still a premium? I think going green anywhere is economical. One day you asked Mr. Ketkale to make a presentation on what he's done in the last 8-10 years on going green. And wonderful session. Let's catch hold of him. Yeah, you ask him to explain, because he and his team
have done it, and they've done it through a lot of behavioral change. We use almost 100% solar power in making cars. Oh, wow. We use zero fresh water. We have almost zero VOCs. We are the greenest car factory in the world. Wow. Okay. And it is actually the greenest car factory in the world. We use the least amount of power to produce a car as well. It's all kinds of things. And actually he makes a lot of money out of going green. Nice. So, wow. a year in just return every year on going green. Nice. Oh, okay. So I think there's a lot of areas to become competitive. You have to go green. Okay. You can reduce your cost. Yeah, that's very The nice. story with the power plants and steel plants, it's a different story. It requires support from the government. It requires a little bit change in technology, which requires support to get the return. Sure. Thanks. I just a little bit more of the shop talk is, people, unless we've been at very senior executive levels, and we don't know much. We hear a lot about CII. We have Mr. Muzumdar there who's doing a lot of work with CII as well. You've been heading that organization, and we see those nice talks in Davos. And what exactly how does CII contribute to the Indian industry, and especially the MSME sector? What can they look forward to it? It's a question I'm often asked when I go and do member meets, especially talking with new members. What is the effect of CII? What has CII done? And it's hard to say what have I done in 1 year. But if I look at a period of time, there are several areas. The simplest one is I've made a lot of friends around the country and I've learned a lot from them. That's the simplest one. If I look at government policy, I think CII has contributed maximum to government policy. As we've gone along, we've gone through this openness or whatever, removing all the controls, trying to do this ease of doing business. A lot of the data which has gone to government for policy making has been collected by CII. We've been very clear to give only data-based suggestions, not suggestions based on what someone's requirement is and stuff. We don't go on individual members. This is one part. Then we also have developed these centers of excellence, like the Quality Center in Bangalore, CI Quality Center. We have the largest number of Deming Prize companies in the world outside Japan, probably. And I think largely to the contribution of the CI Quality Center. Okay. Now we have the largest amount of platinum rated buildings, green buildings in the world, more than the US. Again, largely due to the CI Green Center in Hyderabad. Okay. So I think there's a lot of stuff. It's hard to say what will I get out of it as a member. Okay. But if I see it as an organization, which is a very large organization across the country and across the world, I think we have contributed significantly to the country. I think that's wonderful. It's a very great thing for India that we have such a body, and at the end of the day, I think government employment is not going to be there. It's going to be the private sector. So thank you so much, sir, for doing all that. What are your views on the human resources? Again, a standard problem for businesses is getting manpower. And then we read, on the other hand, that people are jobless, there are no jobs. And where do you think is the gap? And how do you really reduce that when people don't get good employees and neither are we getting... The only way we can increase employment in the country, we have to get our growth rate to 9%, 10%. Okay. That's a baseline. You cannot say I'll have 6% growth and rising employment. It's not possible. Okay. Everything has to grow to increase employment. Okay. And I think that's, if you say about how are you going to increase more people, we are not, if you want to be competitive, you're going to keep improving productivity. So growth is the only way to increase employment. Okay. And I think it's beyond me how to say you'll get 10% growth, except one of the points I keep telling the government is all these permissions and everything you keep applying for,
please make it self-certification on everything. Okay. If you go and try and changing the laws, it's going to take too long. It's not going to work. I'm asking for self-certification on everything anyone does. Do audits afterwards. Punish people after you do an audit. But don't get into anything except self-certification. Okay. We need to have a completely laissez-faire economy to get the 10%. It's not going to be possible without. So a trust-based system is something Yes. which you... Thank you. Well, I think I'll leave any of the professional questions to the audience. Let's get to another topic. A good author which Mr. Kirloskar introduced us was Dr. Uday Kulkarni. He's a surgeon with forces in Pune, and he's done a lot of study on Maratha history. He's published quite a few books, and I listened to some of his talks. And interestingly, I think we missed it. He was 15th of March. He was in Bangalore giving a lecture at BIC. I think He spoke at Bangalore Club. Sorry? He spoke at Bangalore Club. Oh, Bangalore Club was. Oh, okay. I think next opportunity we should get him here because he speaks so passionately about it. And one thing which he claims is there's a century of Maratha history which is just missing from our books. And can I ask you to elaborate more? What are your views on history? I know you're not a historian, sir, but that's it'll be good to hear from you. I'm not a historian, but anyway, I started last few years. I've been trying to read more Maratha history. I started with reading Grandduff's History of the Marathas, which is the oldest written piece of Maratha history. As pretty data-based rather than opinion-based. It has opinions, but it's more data-based as well compared to a lot of other things. But then I read Uday Kulkarni's book on solstice at Panipat. That was the first big one. I've read all his books. I've got friendly with him, and it is most people in India except Maharashtra think that the British took over after the Mughals. People have forgotten the whole 18th century, which was the Maratha century, as Uday Kulkarni puts it. And it's unfortunate because what the Marathas did across the country is really, it's phenomenal, whatever they did. With limited resources, but they managed to go across the entire country. It was the Battle of Panipat, when you read details about it, the Bakhar of Panipat, it's very heart-moving at the end what all happened. And I feel bad that it's not been taught in schools around the country. I asked Prakash Zavadekar, he's not your relative, no? Lucky, thank God, when he was education minister. Why aren't you teaching history? I've asked so many of these guys, the Shastra Buddha of Vinay Shastra Buddha of BJP, why don't you teach it properly across the country? You guys, no one wants to do anything, not able to understand why. And it's sad, and I think through your people like your mandals and all, I think you should try to make sure the children read the history and teach more about it. Yeah, I think we should, we'll request for your help to get Dr. Uday Kulkarni here once, and it'll be very interesting to listen to him about, what all, because I think Peshwas and all these people covered the whole of North India. They were also in South, and it's a great part of our history which is sadly forgotten. Shivaji Maharaj has a house here in Bangalore. He lived here. Oh, okay. There's a house here. Oh, it's interesting. Well, I think, I just have a different question. As a grandfather had this hobby, it's very interesting to know that Mr. Vikram Kirloskar cooks. And, I wish Mrs. Gitanjali was here to certify that, or we would at least call her a very lucky lady. What more? You want a husband who comes home and makes a nice dish for you and serves you for a glass of Bordeaux. And so what other passions do you carry, sir? And how often do you do that? And nowadays it's just exercise and a little bit of cooking and some traveling. Traveling also has come down. Music, a lot of music at home. Oh, nice. What kind of music do you enjoy, sir? All kinds. I listen to Hindustani also, I listen to opera also, I listen to all kinds. Any good travel experience that you could tell us, something very interesting? Something offbeat, yeah, the Statue of Liberty we know, the Eiffel Tower we would know, but something which... Angkor Wat is worth going to. It's really worth going to. Okay. I think I like going to Africa. Okay.
Africa is very nice. But in India also, Banaras, if anyone hasn't gone to Varanasi or Banaras, it's stunning. Khajuraho is stunning. We've walked from Yuksam in Sikkim up to Zongri, which is like the base of Kanchenjunga. Another very exciting trip for people who want to do it. Nepal I like Nepal. Also walking, it's very, very exciting. Well, Japan is always fun. Okay. We will take a few questions from the audience, but before that, just a personal thought. We had Rahul Dravid last year. We are fortunate to get Mr. Kirloskar this year. And every time I talk to such people, it re-emphasizes one thing, that we have the saying that legends are born, but I don't believe in that. Legends are not born. I think they're made by the right value system put in by the seniors, by sheer hard work and dedication, having the right attitude. And it's been a pleasure talking to you, sir. Thank you. I would still take a few more questions. I think Mr. Zavadekar did want to ask something. Yes, Uday, can we pass on a mic there, please? Can someone give a mic? Mic. Shishya, देतो था ना? विक्रम, तुला मी काही प्रश्न विचारणार नाही आहे, पण तुझे विचार काय आहेत हे मला समजून घ्यायचं आहे. You know, I have worked in an era, 60s and 70s. Perhaps you might not have experienced, but what I have experienced, I would like to share to the audience here. What kind of economy we had, why we are a poor nation. Because we remained protected for many, many years. And one of the incidents I will tell you to what extent we were protected. You will also be very happy to, or rather, interesting for you to listen. In 70s, we decided, it was a protected economy. We cannot import, and it was a great struggle to export because quality standards were very low. We had no foreign exchange reserves to the extent as a country like India should have. But we decided that if you want to develop electric motors in a big way in Kirloskar Electric, we need to look at what competitors do. So we decided, let us import a 5 horsepower ABB motor, at that time Brown Boveri motor. It was not allowed by the government. So it requires an import license. Just imagine, to import a 5,000 rupees electric motor, you have to get an import license. We applied for the import license. 5 or 6 visits we made to Delhi, and finally it was rejected. So I come from that era, Vikram, and now when I read the newspapers, when I see your interviews on TV, I really get very excited. And all that is music to my ears. What is that music to my ears? People are talking about $5 trillion economy. People are talking about reaching a 400 billion export targets. People are talking about IT products crossing $35 billion exports. So I want your thoughts on this. Really, this country will sustain $400 billion exports at this year. I think we are likely to achieve. Maybe it will go at the rate of 15 to 20%. And automobile industry has to play a big part in this, in addition to IT industry. That is one question, whether India is on the right path to increase its exports. Because we just now talked about quality standards. Quality standards have to improve. And second question is, what do you think? Will we really reach $5 trillion economy by 2030? Because as you said, unless the growth is there, we cannot remove poverty, we cannot create employment. So exports, growth, and $5 trillion economy. I think both are possible. Now, whether it's 2030 or whether it's 1 year plus minus is another story. But I think both are possible. When I see what happened during COVID, especially the last 2 years, I asked, who's that NDTV guy here? No, not. So last Srinivas, the head of NDTV. I was on TV, I was on a show with him before the budget. Pranav Roy? Who? Pranav Roy. Oh, Pranav Roy. So I asked him, he's the one who's always been saying all the problems in India. I asked him which country has done better during COVID, both on the health front and the economy front. And he just looked and he said, oh, we'll talk about something else. The other.
And there really isn't any other country which has done better on COVID, both on health and thing. If you really go down to the numbers, yes, we had a hard time in the second wave. It was a big struggle. We got out of it. We got out of it very, very strong on the second wave of COVID across the country. And I think the primary reason, besides the leadership, etc., is this time I saw in COVID, the whole country, every individual worked to try to help out in COVID. It was not just some big company or some big people giving money or some big hospitals, etc. It was even at all levels, people were being very, very supportive. So I think the country does have the case to come together to go ahead. I'm a big optimistic on India, always am. So I'm very confident we go, this Atmanirbhar, whatever I say, I think it's a good calling card. It's a good sign. Chase it. I think we certainly can chase it. I can get to our own individual examples, there's no point. But I think everyone, I see in CII also across the country, there are people trying very, very hard to come together to change their way of thinking, their way of doing work. I think we will achieve. Very confident. नमस्कार सगळ्या माझ्या मित्रमैत्रिणींना and to you, Mr. Kirloskar. Yes, you have been. First thing, pardon my English because from degree to degree I have education in Marathi, so you'll have to pardon. मराठीचं बोला. फक्त साधं मराठी. I'll try my best. I'll try my best. Coming back to everybody here are successful businessmen, industrialists, whatever. We are common people. And connect with Kirloskar group from my birthplace, Pune. Some of the things even you may not be knowing because Kirloskar oil engine mobile pump set was launched by my father. दोघजण उचला एक जण ढकला किर्लोस्कर पंपसेट सहजपणे हलवा. Okay, so Pratibha Advertising, as you know. My wife ran it for a long time. Yeah, my Teachers.
in Tumkur district alone. We're trying to do across the country. So we're involved a lot in this. This is all, yeah, we get involved with health, we do schools, we do environment, we have a whole lot of programs. We don't publicize them so much. It's not something you publicize so much. Hopefully people get benefit out of it, and that's all that makes you happy. And we do a lot of it. We're doing it all across. I know from here we've even done in Varanasi. And we're not really concerned whether our name comes. I know they're doing K-File, they're doing all that whole area around. There are a lot of things we do. Not really necessarily with our name, because that's not the final objective. I think the final objective is we have to make sure, we are lucky guys, we've been educated, we've got some family, we have some benefits. We have to figure out how to help the guys who don't have that and make sure that they become part of the economy. And that's what we are trying everywhere how to do. How to get the guys who are not part of the economy get into the economy. And I think that's very, very important. They get some education, they get some training, they get some skills, and they're able to contribute on and look after themselves. Even if they look after themselves, it's more than enough. I think that's important, and that's what our objective is. Thank you. Yeah, Ms. Vaidya. Yeah. Sir, I have a question. Nowadays, e-commerce industries, we see, and they focus on the top line, and GMV is their focus. And being from the manufacturing industry, we always focus on the bottom line. So whether this e-commerce industry is sustainable model, and how do you see, going forward, e-commerce industry after, 5 to 10 years going forward? I have to be careful what I say here, but I would strongly suggest you keep focusing on the bottom line. Okay. I would agree with that. We'll take a last question if it's anyone has. Mr. Bokil, I think, wanted to ask something. Last two, please. Okay, Mr. Bokil and one more, and we'll end there. I think it's probably 42 degrees on the stage, so let's give him a break. Okay. My question is related to basically R&D. Because initially what Dr. Zavdekar said that we were all in protected area, whatever you manufacture it is selling. So the industries in 90s, 80s and all didn't invest much in R&D. And in the process other countries have gone ahead in their IPRs. Now today only way is maybe collaboration, maybe technology transfer. But is it not a switch? Anybody can switch off any time and we may really get into it. Like CSR, can we fix a percentage that every industry should spend on R&D? I don't like this percentage fixing, whether it's for CSR for that. I don't think it does anything good. But just let me tell you, when I came back from college, this was 81, so Mr. Zavdekar has had much more tougher experience in the protected era. And even when we came back, bulk of our R&D was related to how to make the part in India because we couldn't import it. So how to localize. And I think in our whole Kirloskar, we were experts at it. We could make anything that we couldn't import, literally. And that's how we learned a lot of manufacturing processes. But as you've gone ahead, yes, without R&D, you're not going to survive. If you're going to be competitive, either you can make parts for people, or if you have to develop your own products, you have to do R&D and be competitive. R&D is not only in product, but it's also in processes and getting competitive. If you look at the pharma industry in India, India is becoming one of the centers of pharma in the world. It's because of a fair amount of R&D being done here, and a pretty much low-cost R&D. Also, if you find in manufacturing companies, R&D in India is being done at a much cheaper and a much lower cost than most places. You look at a lot of global companies which are in Bangalore, they're doing a lot of R&D here. Indian companies are doing it. I think it's increasing. As the competitive pressure picks up, I'm always with the feeling, the market will force people to do things. You have to let the market force people. If you want to survive and be competitive, the market will force you to do what you have to do. And leave it at that. Open the market.
I firmly believe. Get rid of the controls. Only controls you have is on environment and safety. There's no need for any other control. Last question. Yes, please. Good afternoon, sir. I'm Yogesh Shete, a part of Ernst & Young in the current role, but really privileged to start my journey with Kirloskar Cummins and then with Kirloskar Oil Engines, implementing the first ERP system back then. So the points that you made in terms of the value, ethics, and the passion for quality, I've actually lived and breathed during those days when I was a young engineer. But today when I look at it, in the world of fail fast, give a minimum viable product and give something out in the market as a philosophy, this is a huge contrast which is very difficult to digest. So do you get to see that in your world as well as a contrast? Sorry, I just missed your question a little bit. Can you just repeat it? Yeah. So the question is the dilemma between achieving the perfection versus delivering just a minimal viable product, and a confusion to push things fast in the market as a dilemma in the business. Yeah. What are your views on that? Yeah, we have this discussion a lot on how some manufacturers, with Dalvi and Ketkale, we have this discussion a lot. Some people say, yes, this is enough for this market and this price. And Dalvi and Ketkale are of the mind, no, whatever we do, we have to do it perfectly. So, and that's why our cars run longer. So, this is a dilemma. I think it depends on what the brand stands for. And as the market opens up, more competition, you'll find there are takers for people who like a particular kind of brand and what it stands for, and they're happy with that. So not everything is priced very high, not everything is priced low. So I think each brand has its own good points or bad points and what customers are willing to pay for. And in an open market, if that doesn't gel with the customer, your valuation of your brand and your cost or your price for what you're giving, it's going to collapse. The market will take care of it. Thank you. Suchitra, can we do the closing? Thank you so much, sir. It's been a pleasure and an honor to have you here. We just concluded the vote of thanks. Just 2 minutes, then we will not. Thank you. आपल्या मुलाखतीमधून आम्हाला एक वेगळा आणि समृद्ध अनुभव मिळाला. त्यासाठी तुमचे पुन्हा एकदा खूप खूप धन्यवाद. आजच्या कार्यक्रमाची सांगता करण्यासाठी मी महाराष्ट्र निवास बिल्डिंग ट्रस्ट यांचे उपाध्यक्ष श्रीयुत विनायक कवठेकर यांना विनंती करते आणि त्यानंतर महाराष्ट्र मंडळ कार्यकारिणी आणि महाराष्ट्र मंडळ ट्रस्ट कार्यकारिणी यांना स्टेजजवळ येण्याची विनंती. धन्यवाद. नमस्कार. संस्थापक दिनाचा अभिमान आणि योगदान पुरस्काराचा हा सोहळा दरवर्षी गुढीपाडव्याच्या दिवशी आपण करतो. यावर्षी काही कारणाने ते शक्य नव्हतं, तरीही आज रामनवमीच्या पावन दिवशी आपण तो साजरा करत आहोत. आजच्या या सोहळ्यात आजचे प्रमुख पाहुणे आणि अभिमान पुरस्काराचे मानकरी श्रीयुत विक्रमजी किर्लोस्कर आमच्या विनंतीस मान्य देऊन त्यांनी ते इथे आले आणि त्यांनी पुरस्काराचा स्वीकार केला. आपल्या कार्यबाहुल्यातून वेळ काढून त्यांना उपस्थित राहावं लागलं आणि ते इथे आले याबद्दल त्यांचे मनःपूर्वक आभार. तसेच आत्ता आपण ऐकलं, आपण त्यांच्याबरोबर अजितने ज्या गप्पा मारल्या ते सेशन किती इंटरेस्टिंग आणि किती इन्फॉर्मेटिव्ह होतं हे आपल्या सगळ्यांना माहीतच आहे. त्याबद्दलही श्रीयुत विक्रमजीचे आभार आणि अजित तुझेही इंटरेस्टिंग सेशन केल्याबद्दल तुझेही आभार. नाही, गेली 3-4 वर्ष आम्ही श्रीयुत किर्लोस्करांना इथे बोलवण्याचा प्रयत्न करत होतो. शेवटी यावर्षी ते प्रत्यक्षात आलं. मिस्टर किर्लोस्कर्स क्लोज कलीग Mr. Mohapatra helped
helped us in arranging dialogue with Mr. Kirloskar. He accepted our invitation to be present at this function and he many thanks Mr. Mohapatra. तसेच किर्लोस्करांचे इतर सहकारी श्रीयुत गुमास्ते, श्रीयुत केतकाळे, श्रीयुत दळवी, देसाई आणि श्रीयुत नाईक आणि तसेच इतर सहकारी हे सर्व या समारंभाला आले आणि त्यांनी या समारंभाची शोभा वाढवली, याबद्दल त्यांचेही मनःपूर्वक आभार. श्री कैलासवासी अण्णा टोळ आणि पद्माताई नेहमीच आपल्या मंडळाचे आधारस्तंभ राहिले आहेत. आज पद्माताईंनी त्यांनी योगदान पुरस्काराचा स्वीकार करून आमचा आनंद द्विगुणित केला, त्याबद्दल त्यांचे मनःपूर्वक आभार. आमच्या निमंत्रणाचा स्वीकार करून योगदान आणि अभिमान पुरस्काराचे मागील वर्षांचे सर्व मानकरी, सर्व सन्मानित आज या सोहळ्यास उपस्थित सहभागी झाले, त्याबद्दल त्यांचेही मनःपूर्वक आभार. आमच्या विनंतीला मान देऊन श्री दावडेकरांनी अभिमान पुरस्काराचे मानपत्र विक्रमजींना दिल्याबद्दल त्यांचे मनःपूर्वक आभार. विश्वस्त मंडळाचे डोनर ट्रस्टीज जे आमचे आजच्या कार्यक्रमाला हजर आहेत, त्यांचेही मनःपूर्वक आभार. आपण आज आपलं स्टेजचं डेकोरेशन पाहत आहात, हे अप्रतिम डेकोरेशन केल्याबद्दल कथा वेडिंग्सच्या श्री अंतरा यांचेही आभार. खाली आपण येताना सुंदर काढलेली रांगोळी पाहिली असेल, ह्या सुंदर रांगोळीबद्दल सुमा करमरकर यांचे आभार. आपल्या आजच्या कार्यक्रमाचं यूट्यूब आणि फेसबुकवर लाईव्ह ट्रान्समिशन होत आहे, त्यासाठी श्री कुमार यांचे आभार. तसेच या कार्यक्रमाला उत्तम ध्वनी पुरवल्याबद्दल साऊंड सिस्टीमचे श्री भूपेंद्र यांचे आभार. आजचे आपले केटरर मिस्टर शास्त्री यांचे आभार. आपल्या मंडळाचा स्टाफ श्री हनुमंते, श्री रांजे आणि इतर त्या सर्वांचे आभार. आणि शेवटी तुम्ही सर्व उपस्थित मोठ्या संख्येने इथे उपस्थित राहून आजच्या ह्या कार्यक्रमाची शोभा वाढवल्याबद्दल सर्वांचे मनःपूर्वक आभार. धन्यवाद. आजच्या कार्यक्रमासाठी तुम्ही सर्वांनी अगदी आवर्जून उपस्थित राहिलात, त्यासाठी मंडळातर्फे तुमचे खूप खूप धन्यवाद. पुढच्या कार्यक्रमांसाठी फेसबुक पेजला नक्की लाईक करा, म्हणजे पुढच्या कार्यक्रमाची माहिती तुम्हाला मिळेल. धन्यवाद. पुढच्या कार्यक्रमाची एक छोटीशी सूचना सगळ्यांना. मंडळी 23 एप्रिल संध्याकाळी 5:30 वाजता अरुण दाते हे जे मोठे गायक होते, त्यांच्या स्मृतीप्रित्यर्थ त्यांचा मुलगा इथं भावगीतांचा कार्यक्रम घेऊन येतोय. तो महाराष्ट्र मंडळातच होणार आहे 23 एप्रिल संध्याकाळी 5:30 वाजता. आपण सगळ्यांनी जरूर यावं.